Diskushon, polítika, farándula, aktualidat, Honrando bo konfiansa. Henry, bo ta di mute. Feliz, feliz, feliz anochi. Oh, mi tin problema ku e mute, bo sa, Angel. Feliz anochi un bia mas a tur nos hendenan. Un bon tardi na nos hendenan na Kòrsou. Um, bon bini den e promé siman di oktober. Palabra no mester hopi, pero palabra mester ta kla. Awenochi un bes mas un programa sumamente interesante ku nos tin dos invitado, Meester Susan Camelia Römer i tambe mas lat nos lo tin Liberio Pasito Stroop ku lo bai elaborá ku nos riba dies dies dies, un selebrashon ku nos yu di Kòrsounan tin tur aña aki na Hulanda. Pero promé ku nos yega asina leu, Angel Petrolina, mi kolega, felis anochi. Harry, bon bai. Kon kos ta ei? Bon tardi na Kòrsou, bon nochi aki na Hulanda. Awe bon bini den otro programa, edishon di programa di Palabra Kla. Manera Henry ta bisa, palabra mes ta hopi, pero mes ta kla. I nos ta pasa mesora pa un hende ku semper a sòru di tin papia palabra kla pa tur hende komprendé. Señor Römer, bon nochi. Of bon tardi na Kòrsou, sorry. Sí, bon tardi. Bo no ta tende nos? No. No. La, la que, la, la que ba subi bek un rato. Um, Ba subi bek. Ba subi bek. Mm -hmm. So nos tabata tende bon si. Mm -hmm. Ami un bise. Mm. Ba. Baha, subi bek. Ora mi manda bise aki. Um. Sí. Den kuminsamentu tabata papia bon bon si. Ja. Señora ta tende nos awor? No. Ok. Sí. Sí, um, um, Angel, un programa avenochi hopi interesante di con pasobra señora Camila Reumer ta un persona con un conocimiento vasto uh, di sigur staatsinrichting, uh, con gobierno ta funciona. Anto mirando tur e e happeningnan, nos ta nan un manera nechi. Di último dianan ta hopi bon ku nos por bai den uh, den um, conversacion cu señora Reumer, puntrando con e ta mira cierto situacionnan, pa asina nos tambe tin un idea di ben otro banda, no? Paso, tin hopi cos papia, pero señora Reumer con cu binti persona cu tin su cu tin su pensamento manera mester ta. Señora ta tende nos awor? Awor sí. Dios bendiga bo, señora. Awel, awor está ban. Es un que trata de fibra nos conversación, a keda ku gana. Asina ta. Señora, bon bini den otro edishon di Palabra Kla. Awe, eh, bisa bo, di un mion hende ku bo papia Palabra Kla. Sí. Un ta bo persona, nos a kustumbrá kaba ku, ku loke nan ku bo ta trese dilanti semper. Kos ku ta pone tur hende bai pensa un ratu. I awe nos a invitá bo pa algun tópiko. Un di nan ta algu ku Ta manera el a suis un dia na e dianan aki yo hende ta manera papia riba dje, pero si pa ami ta algu hopi interesante ku ta e parti di reparashon i di sklabitut. Algu ku ku ami ta kere ku e ta e tin takinan ketu bai ku ta yega basta profundo den nos den nos ser i den nos sosiedat. I e siman aki atrobe mi ta kere ku ta parti di esei herensia di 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 kolonialismo, e hecho ku tin masha protesta ku hende ta papia papiamentu, ke papia papiamentu den un reunion di IPKO ku ta un kos di reino. Señora, kon ta pará ku nos ku henter e asuntu ku Hulanda ku kuenta di reparashon di sklabitut ku nan ta atmití etsetera etsetera? Unda nos ta pará ku esei? Bon, frankamente nan ta kanando nan kaminda, pero mi ta kere ku gobièrnu mester bini ku un grupo ofishal. Na Kòrsou diferente grupo ku semper a traha den área di kultura, di emansipashon, di haña rekonosementu pa Tula, nan ta trahando, nan a forma un plataforma tambe pa por hasi proposishon konkreto na gobièrnu kon un laga mi yam'é komishon òf grupo di trabou lo mester tinká den otro si bo ku e diferente aspektonan ke men tantu aspektonan kultural, soshal, ekonómiko, tur e aspektonan ei i ku mester bai yega na un negosiashon ku Hulanda riba e tópiko di rekonosementu ku sklabitut tabata un krímen kontra humanidat, anto un krímen organisá, ta algu ku internashonalmente a keda rekonosé. Tambe ora bo rekonosé bo mester deliberá riba kon e eskusas lo ta. Ke men, kiko ta palabranan ku ta wòrdu usá pa ekspresá un despensa manera mester ta? Anto na di tres lugá, kon bo ta ban repará, kon bo ta ban drecha e retraso ku a surgi dor ku bo a esklavisá hende i nan a kai den un retraso ku ainda nan ta den. Ke men meskos ku e paisnan riku manera Hulanda, Inglatera, Fransia ku a kolonisá otro pueblonan, e laga nos bisa e pueblonan ta disfrutá ainda di eigenlijk e rikesa ku a bin di e krimen organisá ku e sklabitut transatlantiko tabata ta. Mesun kos, esnan esklavisá ainda tin e konsekuensianan den nan bida diario. Anto, papiando riba papiamentu, un dje rekomendashonnan netamente di e grupo di diálogo di Kòrsou ku a partisipá den e rapòrt di Ketenen van het Verleden, manera nan a yam'é ku Hulanda a laga tra, ta bisa ku mester rekonosé papiamentu komo un dje tres idiomanan ofisial den nos Reino. Ke men nan ta interkonektá bèrdat. Ok. Awor señora, un bia mas bonochi, danki pa bini den nos programa. Mi ta sumamente kontento ku bo presensia. Bo no ta kere e struikelblok ku Hulanda tin pa rekonosé e periodo di sklabitut ta e miedu ku nan tin di ku na momento ku nan rekonosé ku nos ta schakel òf e situashon ta schakel bai inmediatamente na e parti di rekompensa, bo ta kere ta esei ta e struikelblok? Pasobra nan sa ku esei lo bin despues. Mi ta kere ta esei so. Mi ta kere tambe e echo ku hopi hende di e pueblo hulandes, hopi hulandes nan no konosé historia, Ke men nan no sa ni na drechi kiko a pasa, nan no sa mes eigenlijk na drechi ku nos ta parti dje reino. Nan di nos pa un par di isla fofela ya banda, ki nan tin djaber ku nos. Anto e e hobennan òf hopi hende di e generashonnan aki no ta realisá ku nan rikesa ta basá riba Eigenlijk lokual Hulanda hasi na Indonesia, na Nieuw Guinea, den Caribe, Surinam. Ke men un falta di konosementu profundo, anto kon nan tin ku bai splika awor nan pueblo ku nan tin nada di duna e otro pueblonan ei. Ke men un banda na por ta pa motibu finansiero, motibu di e rekompensa, pero tambe pasobra nan No sa bon kon nan tin ku bai splika e realidat di nan historia, pasobra nunka nan no hasié. Semper nan a splika ku ta grandi nan ta, Piet Hein, de, mijn naam is klein, mijn, de daden bennen groot. Asina nan a splika. Dus eigenlijk e pueblo hulandes Bo por bisa sa mes tiki di kolonialismo ku hopi di nos aki na Kòrsou. Okay. Ma mira e reunion, nos mes a transmitié tambe e reunion ku bo saben dat tin un dikke parlamentarionan aki riba. Pero e e loke ta pensamentu di pa loke ta trata parlamento djaki riba aki, nan ta unánime ku mester bin algu nesei? No, nan no ta unánime. Tin partidonan manera D66, Partido Cristian tambe ku ta bisa kaba ku mester ku ta papiando kaba riba pidimento di despensa i kon tin ku sigui. Anto bo tin dos partido, en todo kaso den gobièrnu tambe ku ta VVD ku CDA, ku ta pará eigenlijk te ainda riba un no. Pero bo por mira si ku Prome Minister Rutte El a menehá si un tiki un bògt kaminda promé tabata bisa ku un tin nada di pidi despensa, kon ta bai bisa e hendenan di historia manera Thorbecke tabata robes, pero último bo ta ripará ku el a bisa ke ta bai Sürnam pasobra e mes ke papia ku e hendenan. Anto el a bai si ku dieseis kompania pa nan bai wak nogoshi. Pasobra esei ta hulandes, no? Esei ta I e nan no kos. bin, e no a bin nos islanan ainda, lokual m'a kritiká tambe pasobra m'a bisa tende, nos ta parti di Reino te awe, bo tin ku bin skucha nos. Eri nan a saka eigenlijk e minister di Asuntunan Interior i tambe e sekretario di Estado manda nan purá Kòrsou pa bin papia, bin proof ta kiko nos ta pensa riba esclavitud, con el a influencia nos comunidad y kiko nos ta eigenlijk spera di nan. Ok. Señora, bo sa mi kier a drenta un otro kaya ku bo, algo ku den e e ultimo tiennan aki tabata masha masha den notisia ku ta e e Monkey Wrench, nos pone asina ku Van Huffelen a bini kuné tokante di e si tokante di e e e trouwambtenaar ku a kasa e dos leinan ku ta esun di 2,5% anto ki normering topinkomens. Pero mi kier a bai atras un rato ku bo señora pasobra bo tabata den gabinete Rhuggenaath pa kana bin ariba anto bo sa mi kier bo splika once and for all Pasobra sa kiko mi ta riparando ku ku ta yamer nos ta yando komo ta bisa hopi desunion bo ta mira riba riba paginanan sosial hopi diskushon over di kosnan ku politikonan ta tira den laira pueblo ta kohe nan gewoon blindeloos anto tur e kos ei ta trese mas desunion den pueblo kiko e kos ei ta presis pasobra segun nos por kòrda 12.5% ta riba mesa normalmente topinkomens ta riba mesa. Sí, pero wak, bo por tin dos hende na mesa, por ejemplo, bo por bai come, pero no ke men ku nan ta casa ku otro sí. Anto mi bai bai gobierno Rhuggenaath, ami a sinta tres aña den gobierno, manera bo sa, di repente Rennox Calmes a hala su sosten na juli 2020, ku te awe e no a duna niun bon splikashon p'e. El a bisa, el a bisa papiamento di sí, no? Ablief? El a bisa ku ta bai na papiamentu, tòg? Òf ora el a bai? Esei no tin nada di ber ku papiamentu, segun mi. El a, el a gewoon eigenlijk kibra ku partido pen, anto ami mester a sali for gobièrnu despues di tres aña. Ami no a sinta kuater aña. Dikon ta relevante pa mi tres'é? Pasobra e medidanan hulandes a bini riba mesa net ora mi un siman despues maña mi ta ba. Ke men ora ku nan a bini ku Che prome, Caribisch Orgaan voor Hervorming, ami a bisa no, minister Rhuggenaath a bisa no, minister Steven Martina a bisa no. Ami a sali fe gobierno e otro kosnan a bini riba mesa. Pero e pakete di pais, e landspakket, E tabata tin den dje e 12% mei kaba, ora ami mes ta den gobierno ainda, pero nan no tabata di koppel na top inkomen. E no tabata di koppel. Ke men ta kondishonnan riba nan mes. Anto nos no por bisa paso dos kos ta den un pakete ku nan ta di koppel. Pasobra e ora ei laga nos bisa tur e shen akshonnan ku ta den e landspakket bo ta bai koppel nan na otro. Anto esei simplemente no ta asina. Despues E aña aki, manera Van Huffelen a bisa segun mi, nan a wòrdu di kòpel. Dikon mi ta bisa? Pasobra mi a bai sinta buska e desishonnan di Konseho di Minister di Reino riba internet, bo ta haña nan, bo gewoon pone e fecha dje reunion, besluit Rijksministerraad, Google ta saka e desishonnan pa bo. Anto bo ta mira ku ni na mei ni na yüni gobièrnu di Kòrsou no a bai di akuerdo pa e kondishonnan di mara e 12% di mei na e bahada di e topinkomennan. Anto ta señor Silvania a bisa esei, amo a bisa kontinuamente ku ami no ta haña niun dokumento ofishal den kua nan tabata mará, anto si tin un dokumento ofishal asina e tin ku pone riba mesa, pero for di niun dokumento en ta mará. Es mas, Kòrsou a rechasá Eigenlijk e kondishonnan ku Hulanda a bini pa por instituí e 12% i mei bèk. Ke men dikon eigenlijk el a keda bisa ku nan ta kasá na otro, ami no a komprendé strategia paso netamente Kòrsou no a akseptá e koppelmentu, dus pa kiko ke gana kuné mi no sa. Dus pa mi Van Huffelen den e kaso aki no a bin ku nada nobo, el a konfirmá lokual ami a bin ta splika último luna ku tende mi no por haña un dokumento ku nan ta dikoppel pasobra mi a lesa e lei ku ta atendé e 12% mei, mi a lesa e lei di topinkomen tur dos tambe nan no ta di splikashon no tin koppeling, mi a wak e konsehonan e desishonnan di konseho di reino No tin koppeling, ke men no tin koppeling. Parlamento tambe a sali bisa tende un kos aki, no tin koppeling. Ke men, pakiko Minister Silvania ta bisa asina, mi no ta komprende, pero e no a bin ku niun dokumento ku ta koppel. Anto awor aki señora Van Huffelen a konfirma ku ta te ultimo aki a koppel nan. Sa, ok. Awor, Kiko awor, señora? Paso aparentemente e issue a bira ta ken a koppel e kosnan. Pero no, esei no mester ta e issue, sí. Issue, korekto. E no mester ta e issue. Awor, kiko awor? Masha simpel. E ta den man di parlamento òf e ta den man di gobièrnu? E ta masha simpel, tende un kos aki. Un lei no ta gobièrnu huntu ku parlamento ta trah'é. Gobièrnu i parlamento ta ko-legislador. No ta parlamento so den un sistema ta legislador. Parlamento ta ko-legislador i e ta kontrolá gobièrnu. Gobièrnu ta ehekutor plus ko-legislador. Asina nos sistema ta. Awor, Dos kos tin, òf e ta di kòpel òf e no ta di kòpel. Dikon mi ta bisa ku e no ta relevante? Pa un motibu masha simpel. Si e no ta di kòpel, nos gobièrnu por ehekutá e lei di e 12% ku ta bisa ku a base di un simpel dekreto gubernamental bo por duna e hendenan bèk lokual nan tin derechi riba dje. Si nos gobierno ta bisa, ke men señor Silvani por ejemplo, no, pero nan ta di koppel, anto ri ami lo bisa kabe atende e ley di topinkomens masha lihe. Pasobra normal, si den urgencia nos a yega e pasa hasta un ley, ami ku Faruma i Trui den kuente 24 ora dia ku ta tin un banko lokal, un banko na Kòrsou ku tabata bai crash, un banko venezolano ku natural kolaborashon di parlamento nos a pasa e lei ei masha rápido. E lei aki ya kaba parlamento a atendé, manda parlamento ta traha relato ke men ta un kos di palabrá Tende, nos ta kontestá e relato ei den un òf dos dia pa nos pas'é den reunion públiko. Ke men di, ni si gobièrnu bai links òf gobièrnu bai rèks, eigentlik no tin motibu pa sigui tarda pa atendé e 12% mei. Oké, awor, señora Suzy, Kiko awor di awor en adelante? So wak, laga nos mira e situashon aktual kaminda e sindikatonan ta para riba, ok, e 12 i mei nan ke kit'é for di mesa, parlamento ta bisa, ok, e lei tin ku kana su proseso, gobièrnu ta bisa, we zijn niet thuis, ta parlamento. Te unda e situashon aki ta bai keda drag on? Pasobra segun mi nos por keda mantené kos ki dje largu aki, tòg? E ta drag on te ora ku e gobièrnu disidí ke no ta laga e sigui drag on. Wak, awor aki a base di un rueda di prensa ku señor Silvani a trese ku su ekspertonan, nan a bisa ku nan a hinka parti di e pago bèk den aña 2023, 24, 25. Pa ami mi ta bisa skibi e kos den un proposishon kla. pone dilanti sindikatonan. Awor aki señor Martina, ku ta minister di asuntunan di planifikashon i gobernashon, B, si, BBD, si, nan a kuminsá traha ku gruponan di trabou, pero nan no a pone un fecha pa ki dia ta stòp ku e 12% i mei. Tin hende di finansas aden, pero manera e sistema ku e gobièrnu aki ta traha, por ta ora tur e trabou e wòrdu hasí, gewoon minister di finansia ta lanta bisa e si no ta di akuerdo ku e proposishon. Ke men, ami ta bisa eigentlik ta gobièrnu ta esun ku nos tin ku wak. Ta p'esei parlamento rabia, ta p'esei tin miembro manera Brownbill di MFK mes, ku juist ku ta di e partido di e minister a sali bisa, Minister, bisti bo karson anto tuma un desishon. I otronan a bisa e minister, ki bo ta bai pidi permit na Van Huffelen pa manda nos un nota di kambio? I nan tin rason, pasobra e kos ei no ta niun outoridat di señora Van Huffelen òf di Reino. Ta p'esei tambe partido man a bisa, Nos ta bini ku amiendanan si no drecha e lei, manda e lei pa nos, ke men kontestá nos, mand'é pa nos trat'é mas lie posibel. Partido par a bisa trat'é mas lie posibel. Partido Nashonal a bisa trat'é mas lie posibel. Partidonan otronan tambe den oposishon a bisa laga nos trata e lei mas lie posibel. Ke men Ami no ta komprondé ta kiko gobièrnu ta wak riba dje, pasobra si bo no por paga tur kos di un tiru, ami konosé diferente dje sindikatonan, nan ta puntra mi mi opinion, ami a bisa nan tende un kos aki, si ami ta minister van Financiën, ta awor mi ta bis'é públiko tambe, si ami no por paga bo di un tiru, loke mi ta hasi, mi ta kalkulá over di aña Kon mi por bai paga, kon mi por hink'é den mi presupuesto, anto mi ta bisa bo asina ki mi ta kere ku mi por hasié na aña 2023 tantu, na 2024 tantu, 2025 tantu, te ora mi yega. Ke mi mi ta gewoon stret ku bo, manera bo san ta bisa papia palabra kla. I ta esei no tin awor aki. E kos e kos mas fofelu ta gewoon gobièrnu no ta duna klaridat tende asina ki mi por sié, anto e sindikatonan por negoshá. Un sindikato no por bai bisa si gobièrnu no tin sèn, bo stan warda ku pasenshi. Ta gobièrnu mester sali bisa tende mi no tin sèn, asina ki mi por sié. Pero komo ku señor Silvani a splika tantu bia asina ku gobièrnu ta Tops, boshi plaka tin un kos ku ami si no ta kere, mi no ta mir'é, e no por ta, pero te ta bis'é, ya, lógikamente e sindikato n'e ora ei ta bis'é, deskulpa, si bo tin sèn, paga nos anto. Esei Partido Nashonal tambe a bisa, ta bo mes ta bisa ku bo tin e sèn. Dus, bo mes ta yama riba bo p'e hendenan bin bisa bo, paga nos anto. Señora, tin un. Manera mi ta, ya, tur hende ta bisa e kos, gobièrnu ta keda hopi ketu, gobièrnu no ta sali papia, etcetera, etcetera. Pero um, parlamento su ròl den esaki, nan mes no por tuma sierto inisiativa i obligá gobièrnu hasi sierto kos? Wak, den e kaso aki, meneer a bisa bo tramente lei ta un kos konhunto. Ya, e ta, e ta, asina ta pone den nos konstitushon. Ke men parlamento Nan a traha nan relato, nan por pidi gobièrnu pa reakshoná mas lia posibel, nan por yama gobièrnu bin responsabilisá, pero e trahamentu dje lei tòg ta keda algu huntu. Ta p'esei bo tin e kaso di e lei di onroerende zaak belasting ku a pasa parlamento, pero e gobièrnu aki no a laga publiká e lei ei. Ke men e lei ei no ta na vigor. Bo a comprende? E ta baha e belasting un poco pa duna hende alivio, pero gewoon minister Silvania no ta de acuerdo cu ley cu a pasa parlamento, door cu ta gobierno tin cu eigenlijk na ultimo momento atrobe, men nan ta bisa bekrachtig y publica, esey no a sosode, ke men e ley no ta drenta na vigor. Ok, awor señora, um, bo sa, um, hopi bia mi ta puntra mi mes, um, mirando bijvoorbeeld e dos kartanan último ku señor Silvani a manda um, pa señora Van Huffelen, ku bo mes a bekritiseer bisa ku ta un fayo garafal el a hasi. Hopi bia e kos aki ta falta di konosementu di maneho riba nivel di reino ku nos ta hasi fayonan aki. Pasobra ya. Wak, ami ta konsiderá señor Silvania un hòmber sumamente kapasitá. Segun mi e ta bon den finansas i e konosé leinan, ke men ami si no ta kere ku ta ignorante, ignoransia di su parti. Mi ta kere el a skohe pa un strategia ke no ta splika i ku niun hende no por komprondé i niun hende no ta djakuerdo. T'esei pa mi ta pasando pasobra Tin bia bo ta un politico, un minister, un parlamentario, bo ta sinti nan ta papia cosnan, nan no ta comprende ley bon. Pero de caso aki, ami no ta mira e como un persona cu no ta comprende ley bon, no ta comprende cifras bon. No, absoluut cu mi no ta mira e asina. Ok, aansluitend riba dje, si mi mira cu e gabinete ta bisa cu asuntonan di exterior ta kos ku ta rekadá Reino so. Esei ta nifiká ku nan no konosé e leinan ku tin den Reino? Pasobra mi a tende bo na na televishon den un programa ayera ta splika di e e e e paisnan den Reino, e kuater paisnan, bo tin e Reino pais grandi ku ta Hulanda, ku ta un gobièrnu, nos a forma un gobièrnu, pero esei ta nifiká ku bo ta ku kue tur kos entregá den man di Hulanda. Bo por splika e kos ei un ratu? Sí, wak, eigenlijk nos reino, pasobra ta nos reino tambe, e yama Koninkrijk der Nederlanden, e ta konsistí di kuater pais outónomo. Hulanda ta un pais outónomo, Kòrsou ta un pais outónomo, Sint Maarten ta un pais outónomo i Aruba ta un pais outónomo. Pa esnan ku gusta wak lei, bai wak artíkulo 41 di Statüt. Ke men Hulanda tampoko no ta un pais independiente, Hulanda ta un pais outónomo. Awor ki ta pasa? Nos kuater paisnan huntu a bira un reino. Anto e reino ei, ku ta nos tambe, Aruba tambe, Sint Maarten tambe, Hulanda tambe, su órganonan eigenlijk ta órganonan di Hulanda, anto ta bin alga seka. Ke men ora nos bai Rijksministerraad, bo tin e gobièrnu hulandes plus e ministernan plenipotenciario nombrá pa e gobièrnunan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. E ta un minister plenipotenciario, eigenlijk ta un ambtenaar super haltu, pone den statuut ku ta haña su instrukshon for di su pais. Ke men, Eigenlijk pa un sentimentu di e hulandes den mes terreino, pasobra ta su Conseho di Minister ta sinta einan ku un par e hende mas. Pero nos mester komprondé ku no, e gobièrnu di Reino ei ora e ta sinta den konstelashon ei, no ta gobièrnu di Hulanda, pero gobièrnu di Reino. Anto e ta duna nos sierto outoridatnan, unu, ku ta asuntunan di Reino so e gobièrnu ei por atendé kuné, dos, Si nos no ta di akuerdo ku un desishon ku ke tuma, nos por bisa nos ke un diskushon prolongá, nan ta yam'é voortgezet overleg òf hopi bia nan ta papia tambe di intern appèl. Ante e ora ei e presidente di e Konseho di Minister di Reino mester sinta ku ministernan di e pais den un grupo mas chikitu pa wak kon nan ta sali afó. Anto nos no ta hasiendo uso di e mekanismo ei na un bon manera pasobra último añanan a bira ku ta tussen lunch, na den lunch ta tene intern appel. Kaminda tempu ami ta prome minister, tempu mi ta den kabinete di Maria Liberia, kabinete di Pourier, nos si bo tin un intern appel ta bini un schorsing real i ta bini un sintamentu real apart promé, despues kos ta bai Rijksministerraad bèk. Ma yega asta bai komo minister di Hustisia kompañá Maria Liberia komo minister president pa un interne appel ku nos a sinta ku minister Ruud Lubbers, promé minister di Hulanda e tempu ei, minister Hirsch Ballin ku tabata minister di Hustisia e tempu ei. Anto nos kada un ku nos konseheronan, mi ta kòrda señor Rutsel Martha tabata seka pa parti di Antia tambe. Anto ta un diskushon masha profundo, masha serio ta tuma lugá. Ke men awor aki el a para bira mene un kos, laga nos bisa, lie lie hasí, anto ku un pensamentu ku por overrule nos tòg, kaminda eigenlijk e overruling ei e mester ta den último instansia, pasobra e nota di splikashon ta splika bo ku e. diskushon mas ayá intern apèl mester ta pa yega na akuerdo. Asina e Reino ta sintá den otro. Ok. Señora Suzy, mai un pregunta ki nan nan ta puntra ku si Hulanda mester bira un repúblika, kiko esei ta nifiká pa e otro islanan? Hulanda, laga nos bisa si e pueblo hulandes, i akinan tambe lo tin referendum, si e pueblonan skohe pa nos bira un repúblika, pero eigenlijk di no ta kambia nada, ta depende kiko nos ke. Nos tin un derecho di outodeterminashon. E derecho di outodeterminashon ei ta pa determiná bo relashon ku e pais eks-kolonisadó. Ke men bo por bira independiente, bo por bira parti dje pais, bo por bira un pais liber asosiá. Por ta hendenan ku ta kòrda lokual señor Wiels tabata splika di Cooks Island ku lo e tabata ke pa nos bira un pais liber asosiá, ke ben independiente pero den asosiashon ku Hulanda, anto bo por tin kalki struktura ku bo skohe p'e. T'esei ta e kuater eskohonan ku Nashon Uní ta duna bo, anto Nos a skohe bo por bisa pa e último. Ke men nos statut, nan ta bisa tambe e ta un areglo sui generis, e ke men e ta un areglo ku e ta spesial, mene nos ke, anto wak nos por kambi'é, nos por kambia e regla i nos por sinta ku Hulanda Lokual ami ta haña ku mester sosodé tende statut nos a yega na mitar kaminda di nos outonomia, nos outonomia mester krese bira mas tantu, nos mester tin mas derechi di disidí den nos mes pais. Esei atrobe no ta di kòpel dan ta independiente òf no. Bo por skohe asta pa un posishon, manera señor Wiels a bisa, libre asosiá, Of asta bo por skohe pa un mankomunidat, ke men pais independientenan ku tòg ta den un reino, ke men ta diferente modèl tin. Ku Konstrukshon, si sí. no, sí, ku si nos ban serio, nos por sinta papia ku otro na serio, pero lokual ta pasa kada bes ku bo no por diskutí esho na Kòrsou na serio, anto mi ta bolbe bis'é pasobra ayera mi ta sigui un diskushon, mi ta bolbe mira kon ta lastra mi nòmber. Un programa ta invitá mi, meskos ku bosnan. Ami no a invitá mi mes, ta bosnan a tuma kontakto ku mi pa mi duna algun splikashon. Ta kuminsá atrobe yama mi ladron, lastra mi, nunka mi kue ni mitar sèn di un hende, nunka mi kue mitar sèn di gobièrnu. Mi ta bisa ku lo mi por a hasi fout den gobernashon natural, ta hende mi ta, tur hende por hasi fout, ami tambe, pero kue sèn Nunca mi bida m'a kue sèn. Tòg, pasobra no ta gusta mi argumentashon òf pasobra ta haña ku tin ku defendé un otro partido polítiko, ta kuminsá lastra mi di nobo. Anto e kos ei ta pone den nos komunidat ku hopi hende profeshonal No no ta ta yega drenta serka. polítika. Ablief? Mi di no, hopi hende no ta ni yega serka ni na rand di polítika pa motibu di e kos ei. Korekto. Pa motibu dje kos ei, pasobra bo famia tambe ta sufri bou dje. Ke men bo yunan, bo ñetu, tur ta sufri, bo kasá, tur ta sufri bou dje. Anto, pakiko bo ta hasi e kos ei? Bo no tin argumento, bin ku bo mes argumento no. Ke men Nos ban bek na e punto, nos statuut ta duna nos hopi oportunidat. Awor aki mi tin ku bisa ku mi ta reskribiendo e buki di Oscar Castillo ku su permit, pasobra su buki ta skibí tempu nos tin Antia riba eigenlijk kon ta goberná nos pais. M'a pidié permit pasobra e buki ya kaba ta duna un hopi bon struktura, anto mi ta modernis'é kompletu, mi ta kasi kla ku esei. Anto mi intenshon ta pa publik'é huntu ku Oscar, pero tambe gewoon digital ku tur hende por hañ'é por nada, pasobra e falta di ku na skol nos no a haña nos laga nos bisa kon nos estado di derecho ta sintá den otro, kon nos ta parti di Reino, kiko nos derechinan ta, e ta kostando nos hopi. Anto mas tantu hende ta bon na altura, mas mihó. Pero te kere ku Bo tabata papia di di kon bosan tabata hasié antes. Ku awor aki e no ta sosodé mas ku ta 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 durante koffie uurtje no mode papia ta sinta. Anto señora e deficit ku di poder ku tin eigenlijk ku ta keda demostrá kada be den den reino. Nos politiconan ta na altura di e poder eigenlijk cu nan tin. Bo ta mira esey cu Nan ta hasi uso bon di statuut i otro reglanan ku nan por apliká nan pa sòru pa kos kana igual na moda e papia? No. Wak, no, mi no ta haña ku nan ta hasi bon uso di statuut. Pa ta echo ku statuut tin partinan ku ta kolonial, ta echo ku tin partinan ku Hulanda por pone nos via Reino un banda, ta un echo. Ami tambe ta haña ku mester kurigí e partinan kolonial di e statuut, pero e parti ku nos tin mes, nos no ta us'el optimal. Ami ta hende ku a, mi ta referí hopi bia konsiente no na mi mes gobernashon, pero na esun di Maria Liberia, pa e hende no kere ku ta ami mi ke pone dilanti. Dus e ora mi ta duna e rèspèt na Maria pasobra ta serka dje mesma bira konsiente di e kosnan aki i siña nan. Por ehemplo, un bia Hulanda kier a kòrta nos den nos parti ekonómiko, nos a hasi uso di artíkulo 26 di Statüt ku ta duna bo e derechi di disidí riba bo parti ekonómiko. Práktikamente Reino no por bisa bo nada einan. Nos a bai kontra di Hulanda den un disputa. Nos a drenta e ora ku e tempu ei tabata, segun mi kabinet Kok kaba, nos a drenta na un akuerdo ku ta pidi un konseho di Raad van State, pero e konseho ei ta bindend, ke men ta mara otro den un opinion no partidista riba e parti hurídiko independiente. Nos ku Hulanda a bai dje akuerdo ku otro, nos a haña rason. Ora nos a haña rason, Hulanda a haña su mes ta tuma un otro posishon na Europa riba e punto aki. Ke men Gewoon Hulanda a hañ'é ta akseptá ke no tabata tin rason, e mester a bai bèk Union Europeo, e mester a natural ku táktika, pero e mester a kambia di posishon i defendé nos di Antia e tempu ei. Ke men, bo ta mira ku si bo wak mas chikitu bo ta, anto nos ta chikitu, mas konosementu bo mester tin di lei, pasobra bo protekshon Ta lei, ta meskos ku un siudadano kontra e gobièrnu. Tur loke ku gobièrnu hasi mester ta basá riba un lei. Un polis pará bo riba kaya mester ta basá riba lei. Si, por ehemplo, un hende pone un aanslag di impuesto riba bo, e mester ta basá riba lei. Si gobièrnu bin kontrolá bo snèk, e mester ta basá riba lei. Tur komportashon di gobièrnu mester ta basá riba lei. Anto komo siudadano, pa chikitu ku bo ta, bo por bai korte independiente, anto haña rason kontra henter e gobièrnu grandi ei ku tur su huristanan. Mesun kos, bo apliká esei riba pais. Pais Kòrsou por ta chikitu, pero si e konosé su derechinan bon, e por defendé su kurpa bastante bon. Señora, laatste tempo, laatste dia na ki sigur e e loke tabata hopi resoná tabata e interparlamentair koninkrijksoverleg, mihó konosí komo IPCO den boki pueblo. Um, mas i mas bo ta mira ku hopi hende ta aserkando otro puntranan kiko ta IPCO, kiko ta houdt in, kiko nos ta logra den IPCO. I pa ami personalmente un di e kosnan ku semper ami a keda den den un tussen haakjes pa mi ta e geschillenregeling ku años nos tin ku nos ta den e e e e minderheid. Um, Sí. Bo por splika inhoudelijk kiko ta IPCO i kiko bo por logra den IPCO? Bon, IPCO ta un, laga nos bisa un reunion, un enkuentro entre e kuater parlamentonan di Reino. Anto riba e agenda nan ta pone tópikonan ku ta regardá un òf mas pais òf regardá e Reino komo e totalidat. Pasobra eigenlijk ta e Reino ta independiente, ta e Reino ta e, manera nan ta bisa, stats, staatsverband, e, e, e parti konstitushonal. Ke men e ta un reunion hopi importante. Mi ta tende hopi hende zundra ku hende nos parlamentarionan ta biaha. Sí, den sierto kosnan nan ta biaha di mas, pero esei no ta seka IPCO sí. IPCO ta un nesesidat pa nan partisipá, pa nan ta bon prepará. Anto si tin IPCO dos bia pa aña, Ta masha masha bon pa nos parlamentarionan tei presente pa representá nos interesnan, splika kos. Ke men den IPCO, aparte di e agenda formal, e ta tambe un kaminda ku bo ta haña nètwèrk. Si bo ta un hende ku bo ta bon bezig, bo por haña. hopi bon kontakto. Diferente dje hendenan ku bo ta papia kuné, mañan Dios ke por ta minister. Por ta un di nos parlamentarionan, mañan Dios ke mes ta minister. Anto eri tambe ta un telefòn bo ta kue, bo ta yama, bo ta bisa gewoon: "Ei Engel, kon ta? Ei Harry, kon ta?" Pasobra ya bo tin e Si, bo tin e band, bo tin e band. Korekto. Por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel. Ami tabata den un komedia di John Leerdam na 2007 ku Mark Rutte. Te awe Mark Rutte ta: "Ei Suzy, kiko?" Semper manda kumindamentu ku mi. Nos keda bon di e topa otro den e enkuentro informal ei pa a hunga un komedia. I asina mi ta bon ku di e polítikonan hulandes di influensia a base di a topa nan den diferente setting, anto b'a keda bon ku nan. Ke men esei tambe ta bon pa nos parlamentarionan bai den e kontakto ora nan bai Hulanda, probechá bai papia ku Tom de Graaf, ku por atrobe ami tambe konosé bon, pasobra nos ta den polítika huntu. Ke men e mesun kos ku ami konosé hende a base di a topa nan den IPKO òf tabata minister, tene kontakto ku nan, nos tin ku ta kontentu pa nos parlamentarionan tambe topa hende i tambe por traha nan netwerk. Awor, ke men e ta un reunion hopi nesesario. Pero bo stel kos tan vast ideanan, señora Römer? Tin kos tan Bo por pone mas o bo ta menos. Gobièrnu, si, bo ta Juist, dat is pero parlamentario. Falta esa klaridat, no? Si, nos mester tene kuenta kiko ta e trabou di kada ken. Komo parlamentario, nan a palabrá, por ehèmpel, pa bin ku un areglo di disputa, pero loke a pasa ta, nan a palabrá pa bin ku un areglo korektamente, ke men e kuater parlamentonan, ku ta independiente, ku ta no ta partidario, anto ku su husgamentu lo ta mara tur hende pa interpretashon di puntonan hurídiko. Kiko a pasa ku Knops, e staatssecretaris, na un momento dado, riba su mes, el a lanta, benta un Rijkswet, den e proseso, pasobra ta ku ta dura muchu largu, pero e Rijkswet di dje, eigenlijk na final ta trese tur kos bèk den Koninkrijksministerraad. Ke men un payasada ta. Bo ta hasi un vuelta, bo ta bai bèk, na final tur landa mes ta disidí, pasobra te tin mayoria den e Rijksministerraad. Anto, p'esei hopi di nos a keda bring'é, bo ta tin un momento dado ku nos Staten eigenlijk a bai na di akuerdo, Tweede Kamer a bai di akuerdo, pero hendenan manera ami a keda trese argumentonan dilanti, skibi kos den courant, papia ku hendenan den politiek hulandes tambe. Anto na final Eerste Kamer a bisa: "Tende, e kos aki eigenlijk e hendenan den Caribe no ta di akuerdo ku e kos aki, awel nos no ta bai duna nos aprobashon." Anto Knops a haña ku tin ku trek e bèk. Awor e kos ku nos parlamento i e otro parlamentonan por hasi, ta bini kuné komo lei di inisiativa. Anto m'a komprondé nan ta trahando riba un proposishon di parti di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, mi sa ku nan a entreg'é kaba, pero ku nan tabata trahando riba un proposishon pa yega na un areglo di disputa manera e mester ta. Anto esei ta e mihó kos ku nan por hasi. E kuater parlamentonan sera kabes, anto bin ku lei di inisiativa ku ta korigí e kos aki. Pasobra e tambe ta un desbalansa di reino i na 2010 tur pais i Hulanda tambe a primintí ku ta bini ku e areglo di disputa independiente aki. Señora, mi ta kòrda manera t'awe dia a bin ku e proposishon di Che a subi mesa kon b'a lanta bisa mesora: "Anto ahorita West Indische Compagnie nos ta bezig ta bai bèk aki." Bo posishon awe ta mes ko? Si, no kambia ku nada. Ta West Indische Compagnie e coho ku m'a mira despues tambe. Tambe ta West Indische Compagnie, pasobra kiko lo mi kiko precies mi ta ke men. West Indische Compagnie tabata un kompania privá di shete provinsia di hulandes, dus e tempu tabata Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden. Anto nan a traha un kompania, anto nan a dun'é un derecho pa e bai kolonisá. Anto el a kolonisá entre otro nos. Anto ke men ta gewoon un kompania privá e tabata ta. Awor ki bo ta hasi na 2020 gewoon Knops ta bin ku un proposishon pa lanta un órgano, ke men laga nos bisa men un kompania, un fundashon, un órgano kaminda e minister di asuntunan Interior Hulandes ta nombra e tres miembronan, nan ta bai kai bou su poder di instrukshon, anto pa kolmo nan ta kontra di eigenlijk gobernashon mene mester ta, pasobra nan mes ta goberná sierto kos, nan mes ta supervisá sierto kos. I nos tur a siña ku esun ku ta hasi algu, un direkteur, un un hende ku ta laga nos bisa bende carni e mes no por keur su mes. Ke men e organo aki si e mes ta supervisor, e mes ta esun ku ta ehekutá, e mes ta traha maneho, ta Hulanda ta nombra nan. Ke men ta un e ta mene West Indische Compagnie no, pasobra ta eigenlijk un rekolonisashon e ta. Bo ta kita nos poder pa seis shete aña pa nos disidí asuntunan interno, anto bo no ta responsabilisá di niun forma na nos parlamento, di niun forma, ke men e regla básiko ku nos a siña di un demokrasia, ku nos ta bai urna, nos ta skohe representantenan di pueblo, anto e gobièrnu tin ku bai parlamento, parlamento ta kontrol'é, e tin ku ta responsabel den parlamento, parlamento por manda e mandatario kas, den kaso di koho niun hende, e hendenan di koho no ta responsabel na parlamento, nan por duna informashon pero nan no ta responsabel, parlamento por manda nan kas. Entonces, e kos di e kos di mas frapante di e kohe ta ku uiteindelijk nan ta papia di seis aña, pero tin nunka minta para e targetsnan. Ku despues seis aña bo pobresa a vanish, despues seis aña tin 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 trabou djaki te China, ekonomia krese. Un tin niun targets. Ke men bo ta kuminsá un aventura sin sa ku despues seis aña, si e yega seis aña ku ta sesenta aña, ku bo a bira mihó òf bo a bira pió. Korekto, esei ta bèrdat, no tin targets den dje, pa kolmo no a hasi un uitvoeringstoets, esei ta un, bo ta evaluá promé bo traha un lei, òf promé bo ta evaluá ku por ehekutá e lei mene ta skibí. Anto ami por bisa delantá ke kon ku ta skibí mene nan ta skibí bo por ehekutá nan, ke men bo ta keda pegá bèrdat muchu mas ku seis aña pasobra lo bo no por kumpli nunka. Ami sabi ku delantá I tambe bo ta haña ku tin kosnan hopi kruel den e pakete, e landspakket, ku e koho mester ehekutá. Por ehemplo, kita parti di penshun di hendenan ku tin penshun kaba. E penshun abou kaba, no penshun ni altu. Korekto. E asuntu di duurtetoeslag, hopi hende no konosé palabra, pero eigenlijk ta tempu ku gobièrnu a fris salarisnan di ambtenaar, anto nan a keda pará riba un plafòn pa mai dies piku aña, loke si gobièrnu primintí nan ku ta hasi komo si fuera nan a krese, anto nan base di penshun si ta krese. Keme nan salaris ta keda tiki, pero nan base di penshun ta krese, anto esei gobièrnu ta bai paga ne den un asina yamá duurtetoeslag, ke ta pone riba su presupuesto. Ke men un ta fondo e penshun, ta gobièrnu tin ku pag'é. Awor, te esei bo a kombiní ku hendenan, tin sentensianan di korte di aña 98 nei ku ta bisa ku gobièrnu no por mishi ku e duurtetoeslag, pero tòg ta pone leuk leuk den e landspakket pa tòg bai kòrta den e lokual ku a a primintí nan. Anto tambe ku si bo wak Boneiru, wak si ah wèl si no wak leu Boneiru, Boneiru en bèrdat ta pober pober, ta ombudsman di Ulanda a sali bisa diferente bia ku Ulanda ta pober, awor ke tin henter un diskushon den Tweede Kamer mes, Lo bo a kere ku den 12 aña gobernashon di Hulanda ku Boneiru mester tabata laga nos bisa tur hende riba un nivel rasonabel. Pero un ta bèrdat, tin masha hopi hende pober na Boneiru, na Saba i na Statia. Señora Suzy, euro, el a baha, laatste tabata hasta boi dòler. Korekto. Dikon nos no ta probechando djesei? Bo si ke men ku nos debe bira ménos. Segun mi nos debe ta na dòler si. E ta na dòler. pa a kita e riesgo di koers, te asina leu kuminsá, e ta na dòler, pero nos por double check e pidi. Ok. So, esei tambe nos tin un invitado den programa. Ku a bisa esei ku eigenlijk nos tin ku probechá refinansiá e loke nos tin awor aki, so euro ba. Pero si e koers ta na dòler, e finansiamentu na dòler, ja, el a keda stabil, el a keda un kaminda. Sí, segun mi, tin un momento dado den pasado ku a mar'é eigenlijk na e dòler pasobra e fluktuashon ta muchu grandi. Nos ta kòrda tin un tempu ku euro ta 3,40. Ke men, bo debe ta krese sin bo hasi nada. Dus euro a buska un manera pa mar'é, pero nos por check esei pa sigur. Mi ke ta asina, pero mi ta 100% sigur. Señora, promé ku nos bai pasa un ratu pa nos tin otro invitado, pero mi ke sluit aan huntu ku bo, so ta bai over di 10 10 10 selebrashon, bo tabata na kuminsamentu di 10 10 10 tambe, ke men bo ta sluit hopi bon aan pa nos por papia riba dje, pero mi ke sa di esaki. Manera tabatin na Rijksministerraad, tabata tin e pensamentu òf e bisa ku Sint Maarten so a pidi sèn, Kòrsou no a pidi sèn, ni Aruba. Kiko esei tin ku kon bo tin ku vislumbrar esei richting bo sosiedat? Pasobra sosiedat ta pensa ori, oh, tin sèn de sobra, pero tur hende ta mira e pobresa latente, men kos òf mas pió, i hende ta mira niun adelanto. Kon bo tin ku vertala e kos richting bo sosiedat? Si bo ta bisa manera kos ku kos ta bayendo bon, ma tòg hendenan ku mester mir'é no ta mir'é. Paso ta dos kos diferente. Wak, e sèn ku Hulanda referí nei, ta e sèn ku bo ta fia, ku nan ta yama sosten di likides. Ke men, paso bo no por paga bo presupuesto. Nos a hasié den COVID pa ongeveer 1 miljard, kasi 1 miljard, paso no ta tin en ta ekonomia ta plat, tur hende ta será den kas, ke men sènnan no tabata drenta di turismo, no di nada. Shell of Shell, sorry, refineria no ta funshonando, ke men bo no tabata tin sèn pa drai bo pais, bo por paga bo polis, bo por paga bo maestronan di skol, bo por paga ningun obligashon. P'esei nos a fia kasi, ke men nos a fia kasi 1 miljard, 1000 mion. Esei bo ta fia e sèn pa bo, eigenlijk pa bo kome, ja, ta ningun hende ku ta fia sèn na banko pa kome, bo ta fia solamente ora ta nesesario. Dor ku ta kobrando belastingnan atrasá, etc. Na momento ku nos no mester sèn pa paga nos gastunan, nos mes por pag'é. Banda di esei, bo por finansiá loke nos ta yama e kapitaaldienst, ke men parti di bo presupuesto, ku bo ta fia pa bo invertí den dje, ke men invertí den kayanan, por ehèmpel, pa mi ku un ehèmpel duidelijk. Awor, kiko tambe bo ta fia, pa bo fia pa bo refinansiá bo debe, ke men den bo presupuesto bo ta pone pa mas aña, bo ta refinansiá e debe, anto e ora esei tambe, dus bo ta ora pone kiko bo tin ku paga den bo gastunan di tur luna. Bo por bisa men un hipotek, pa hende komprondé fásil. Kiko ta pasando awor aki, ku e konseptonan no ta wòrdu bon spliká, pasobra pa un hende komprondé eigenlijk minister di Finanzas òf su departamento, mester splika e kos aki yen bia te ora nos tur komprondé. Ma tende de laatste e señor Etienne IJs splik'é den un programa di radio hopi bon. Te ku a app bis'é, eigenlijk bo mester skibi un kos pa hende por lesa enteramente kon e presupuesto ta traha téknikamente. Anto, eigenlijk el a splika e diferensia ori ora bo fia plaka pa bo invertí, ku bo ta hasi via bo bononan, ku eigenlijk Hulanda ta obligá di hasta schrijf in riba bo bono, tanten bo ta den e normanan, den e lei di financieel toezicht, ante plaka ku bo ta fia pa bo draai bo presupuesto. Ke men awor aki, Sint Maarten te plaka pa draai presupuesto el a pidi pe fia. Señora, okay. Nos promé ku nos pasa pa pasito. Mas un pregunta aki, pero señora, ta e islanan mes a bai eens ku esaki? Concept consensus Rijkswet voorstel Caribisch orgaan voor de hervorming en ontwikkeling. Mi sa kiko ta isla, paso ta gobièrnunan a bai di akuerdo, pero parlamentonan no. Anto te ainda un lei no por pasa sin koperashon di e gobier di e parlamento. Anto dor ku ta consensus rijkswet a bisa tambe duidelijk ku anke den statuut e e areglo ku ta pará den e statuut ku ta Tweede Kamer so ta vota, si nos parlamento bisa absolutamente e lei no ta pasa debí ku ta kosnan interno eigenlijk bo ta regla den un rijkswet e no ta pasa tampoko. Ke men si gobièrnu di un pais bai djakuerdo pa hinka algu den rijkswet No ke men ainda ku e pais a bai djakuerdo, pasobra pa e pais bai akuerdo su parlamento tambe mester bai djakuerdo. Ok. Ey, Susie, bon bini na nos amigo ruman Liberio Pasito Stroop. Pasito ta bin a bin den programa awe den kuadro di selebrashon di dies dies dies, señora Susie Camela Römer. Pasito tin varios aña ta prepará strukturá i selebrá ku nos yu i Kòrsou aki na Hulanda e selebrashon di dies dies dies. Pero ta hopi bon ku nos tin boso tur dos den programa so mi ke pa nos bai bèk dies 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 i pa nos papia over di e sentimiento ei. Pasito bon nochi, bon bini. Bon nochi Harry, Angel, Susie, bon nochi. Bon nochi. Contento di mira bo den pantaya. Sí, hopi tempu. Hopi tempu, sí, sí, sí. Pasito, um, ami mes ta sa, ta awor mi ta comprende ku bo ta bezig ku un evento uh, conmemoracion eigenlijk di 10 10 10. Awor, segun ami, señora Susi tabata na laga nos bisa den na fundeshi eigenlijk dia nan tabata bashando fundeshi. Ta verdad esei, señora? Sí, pero como consehero, no como mandatario. Como consehero. Laga esei tambe ta bon duidelijk. Sí, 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 sí. Uh, Pasito, konta nos, kiko ta bai tin, kiko ta e, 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 e intencion? Sa bon, uh, loke ta pasa, nos tin fe 2013 bin ariba, uh, nos ta para ketu na e dia ei. Uh, un pregunta ku mi kada be konstanta, tin koe selebrá? Kiko te pasa? Anto, eigenlijk, uh, mi ta bisa si mi ta kere dikon, pasobra ta un momento ta hopi importante den nos struktura estatal. Nos pensa hopi aña ku nos ta bin pegá di Antillas, ku nos ta papia solamente di Antillas, eindelijk Kòrsou a dal e stap ke ta el a bira un pais outónomo di Reino. Anto mi ta kere referi si ke ta e eerste stap si bo ke yega en bèrdat e independensia ku nos tur ta boga p'e. Ta p'esei ta un kos pa selebrá sin mishi ainda ku unda nos ta despues di dos aña. Ken ta dos kos verschillend tin. Ta p'esei e aña aki nos a skohe komo tema Unidat, Eenheid, op Koninkrijk, riba Koninkrijk niveau, Kòrsou, Kòrsou, anto op gebied di Hulanda. Pasobra nos ta mira ku nos ta papia hopi bia di Koninkrijk, pero e ta riba papel. I ta p'esei riba e dia aki tambe nos a bai tin un orador, Otuminda ku mi a traha kuné den un proyekto kaminda nos a bin ta purba tòg den den shete gemeente ta huntu ku nos tim purba tòg di hasi loke nos ta yama e wet instellingennan bewust ku nan ta bai om ku Caribisch Nederlandersnan. Anto den esei nos ta mira hopi kos ku ta pasa binnen de koninkrijk. Un kos simpel ta basa riba e hopi hendenan ku ta bini Hulanda ultimo añanan nos a bin ta eksperenshá ku gemeentenan a krea un manera pa di un manera sliu manda yu Kòrsounan bèk Kòrsou. E koe no por, pasobra bo ta bo ta un burger di Koninkrijk. Anto e koe nos ta ilustrá pa mustra kon nos ta despues di diesdos aña mas mes as Koninkrijk burger ainda nos ta wòrdu tratá komo otro tipo di burger. Tweede rangs burger, si. Señora Suzy, Si. Dis pa mi sluit aan riba loke Pasito ta bisando. Abo ta mira algu di selebrá? Sí, mi ta kere um, Pasito tin rason wak. Bo ku e Antia a haña outonomia na 54, ke men nos ta un pais hóben ku ta ta 66, 67 aña, di kua ta e último 12 aña so nos a rekonosé Kòrsou komo un pais. Um, ta sumamente hóben. Si bo bai wak paisnan mene Hulanda ku a bin ta desaroyá for di twaalfde eeuw, dertiende eeuw ta bin ariba, nan tin mas ku ocho shen aña di gobernashon, bo no por kompará laga nos bisa nos debilidatnan ku nan. E no ta, simplemente e no ta hustu. E ta bon si pa nos midi, pa nos krese. Ke men si bo hasié bo bisa. Ey, mi ta faya riba un, seis, shete, ocho, anto mi ke krese, mi ta hañ'é ok. Pero hopi bia nos ta hasié na un manera juist pa kita poder, pa kita, kon mi tin ku bisa, outoestima of e nos hendenan, pa kita nos konfiansa ku nos mes por traha pa nos mes. Anto ora ei mi no ta di akuerdo. Ami ta di akuerdo ku Pasito ku bo evaluá kiko ta bai bon, kiko no ta bai bon, pa nos sigui bai dilanti. Mi ta haña ku si tin kos di selebrá, so mi ta bisa nos mester kuminsá awor sí, despues 12 aña, ban ta mas konsiente di kiko tur nos tin ku drecha i tambe e forsa ku nos tin, pasobra, por ehemplo, ora nos papia di sklabitut, ami a bisa e hulandesnan den un kombersashon privá, Tende, ami si ta contento cu mi tin sanger di Africa, pasobra e africano ta masha resiliente. El a sobrebibi un oceano, el a sobrebibi cu bo a sakefe su cultura, ata nos para aki, ata nos ta bay. Ke men, nos ta hendenan cu hopi forsa, ke men mi ta gloria den e forsa. Anto mi ta kere Sí, nos por selebrá ku nos ta kreando un identidat propio, anto ban kabe selebrá dor di yen'é, yen'é ku responsabilidat pa nos mes, nos targetsnan, nos gol, anto traha duru pa nos yega e gol ei, anto stòp di bringa otro un poko. Si bo no ta di akuerdo ku mi argumento, Ban riba argumento. Pasito mi no ta djakuerdo ku ABC, pero no kuminsá bisa Pasito su barba ta blanku, Pasito, Pasito un tin kabei. Ma komprendé? En, en ta, asina nos ta hasi kontinuamente, nos mes ta kibra otro. Esei Awor un nos tin ku stòp. pregunta, un pregunta sentral pa abo ku Pasito, Suzy, ku ami ta haña sigur mirando, men ta bisa noodbreekwet, último añanan e situashon sosio economico, financiero di pais Hulanda mes, mira cu nos yu Kòrsounan ta bini, hay nan cu hopi problema. No a yega momento pa cambia e rol tambe di Cas di Kòrsou? Nos sa cu Cas di Kòrsou tin enteramente otro rol na pais Hulanda cu no tin nada ber cu e Curaçaose burger. So ora e Curaçaose burger bini Hulanda e ta bira Hulandes, ta cay bou di leynan Hulandes. Pero nos ta mira ku nos yu Kòrsounan ta keda hopi desampará. Anto nan tin niun kaminda di bai vergelijken manera e otro nashonalidatnan. Ta algu ku nos por pensa riba dje? Bo sa un opinion? Mi ke bisa mi no ta kere den dje etòl, pa motibu fuera e Koninkrijk burger yega Ulanda, gobièrnu di Ulanda ta responsabel p'e. Mi no ta kere den krea un derde, laat me un derde gemeente, bo tin gemeente, bo tin regering, bo tin hasta provincie, bo tin pone tambe Kòrsou, ta bin ku un instelling pa vang op su hendenan. Mi ta kere koe por stroba tambe den esaki, so nos no tin medio pa hasi esaki. Kende mi ta kere ku kasi Kòrsou tin un ròl hinká den su sistema, ku ta un representashon di e gobièrnu den Koninkrijk Regering, mi ta kere ta bon pa mantené asina ei. No ta kita afó sí ku e servisio ku nan ta duna pa hende ku ke bai Kòrsou, pa rega pasport, pa rega, ta problema, pero sí mi no ta kere ètòl pasobra mi ta mira hopi minister purba último añanan, el a pasa el a pasa serka Josefa, el a pasa serka segun mi Marvelin, awaki tambe, mi no ta kere den for di kas di Kòrsou bai mete ku maneho riba problemanan di Kòrsou aki na Hulanda, pasobra bo no tin e tools, Bo no tin e medio, loke si bo por hasi komo Kas di Kòrsou ta, Henry, mi ta kere fiel den atendé ku instellingennan ku no ta komprondé kon e struktura tin ka den otro. Mi kon voorbeeld p'esei ta, mi ta kòrda algun aña pasá mi tabatin un kliente ku lo bai Leger de Zeils, nan a bisa nan por yuda esei ku bai Kòrsou. Ora mi a yama, e meneer ta bisa mi, ja meneer Stroop, zoals je weet sinds 2010 is alles veranderd. De cliënt moet naar de ambassade van Curaçao in Den Haag. Ken je dat? Mi di ku nee. E di ja, dan moet je daar zijn, want daar moet je ingeschreven worden, moet je opdragen. Maar ik discutie guy, mi di ku nee, mag ik even met je manager? E di ku mi, ta mi mes ta e manager. Mi ku ne, okey, danki. Ora mi a sera e telefòn, mi a bira mañana e tempu ei, sigur mi tabata, no ta kòrda kua minister, mañana mi a ntende rumannan. E yega ora bo sa aktivá òf instellingenniveau pa kuminsá duna informashon, si ta boso ròl. P'e nan por komprondé ku ta ein koninkrijk tin ku boso ta nun ambasada di nos akinan. Boso ta un representante di e gobièrnu di Kòrsou. P'esei mi no ta kere ainda den trese kambio Pasobra eigenlijk nos ta parti di Koninkrijk. Anto mi ta mira hopi ta purb'é, pero mi ke pidi nan pa no hasié, pero sí purba di Forsa kambionan politikamente den overleg ku Tweede Kamer. Si ta pasa ròl. Atendé ku politikonan. Splika nan e inhustisia ku ta pasa ku nosnan aki na Hulanda. Esei mi ta mira ta e ròl polítiko pa Kas di Antias, pero kambi'é p'e bira por ta manera ku un instituto pa atendé ku yu kosnan ku tin debe, ku yu kosnan ku tin problema soshal. Mi no ta kere den esei atòl aki na Hulanda. Señora Suzy. Bon, mi ta un bia mas completamente de acuerdo cu Pasito. Curaçao Huis, na primer lugar, mester haci su tareanan den statuut na drechi, correcto. E mester ta un, un punto di trece e comprendimento politico na Den Haag, den e gemeentenan, institutonan. Anto e por ta un punto kaminda bo ta komuniká e hendenan di nogoshi tambe pa trese nogoshi nos pais. Anto pa loke ta hende ku mester asistensia por ta bo tin un hende ku e por siña e hendenan unda nan ta bai. En tin mester ta un burou, en tin mester ta un afdeling, un hende gewoon bon konektá ku por bisa siña e hende no p'e kos aki bai bo gemeente Bai bo bevolkingshuis, kla, gewoon telefonisch, kort of via mail yuda hende pa e sa unda e tin ku bai, pero nos no mester kere ku nos ta traha un di dos sociale zaken na Hulanda, pasobra Hulanda ta bon bon reglá, bo tin ku gewoon yuda hende un tiki riba kaminda, pero konsentrá, manera Pasito a bisa, riba bo tareanan di statuut i eigenlijk e tarea polítiko ku bo tin, ta esei Curaçao Huis mester hasi. Ok, hopi Siempre bon. tin e nomber tambe minister to mi ta yam sabe bia kasi Kòrsou politiko di Kòrsou ta krea un persepshon robes dor di duna yu di Kòrsou speransa falsu ku nan por yuda nan ku hiba morto Kòrsou nan por yuda nan ku paga gasto di koriente ta te situar E no ta anto bèrdat. p'esei ku Hulanda tin un sistemanan bon organisá Bon úniko organisá, kos sigur. ta yuda informá e yu di Kòrsou Hasi Un e, debe ser ta. e, e bewustwording proces, pero no bai mete den problema, o sea, cualkier otro cos cu eigenlijk si bo bira pone Hulanda, bo tur medio que tin un por hende ainda completo. Que men di, Henry, mi ta compartir bo punto si, pero mi ta kere, mi ta kere cu nos tin cu bes y mi mira hopi minister purba, pero nan no por logro se cu aki no ta wega. Pero, pero di otro banda, Pasito, wak ami loke, loke ami, bo usa e palabra bon, e bewustwording, loke pa mi ta mas interesante ainda, bo tin ku, bo tin ku trek e liña si pa hende sa kiko tin na bo. Anto esei tambe mi ta sinti falta di dje. Pasobra e ora bo ta haña bo ku e, e gevoel ku hende ta kere ku kasi Kòrsou ta un embahada. No ta embahada bèrdat, pero Si e minister ku ta sintá einan òf e minister plenipotensiario ta duna e speransa i ta trata di pasa manera kos ke ta un embahada, e kos si ta trese un poko wèl si un poko bruashon pa esun ku ta kere ke ta den nesesidat ke por yega kas di Kòrsou, tòg? No, pero depende bo konsepto di ambasada, no? Pasobra mi ta kere si den e den e aspekto di Hulanda, Europa, e ta un ambasada si den kontakto ku e konsulado ku e otro ambasada den ke mi ta situá den Den Haag ei, ku Ecuador, ku Esei tin ròl einan, pero puramente pa yu di Kòrsou, e mester gewoon un representashon di gobièrnu ku nan por haña sierto informashon, pero si bai mete ku e maneho diario di e problemanan sosial, finansiero. Anto p'esei ami ta kere si mas ku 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 yammer si ku dor ku nos politikonan hopi bia ta purba di mira interesnan politika partidista En plas di mira ku ora bo ta for di Kòrsou na Hulanda, bo no por trese maneho di Kòrsou den Hulanda. Ta meskos ku, por ehèmpel, SSC, SNA ántes, te ABHC ta keda un tiki handicap, paso dor ku nan tin hoofdkantoor na Kòrsou, nan ta proba di implementá e maneho di Kòrsou riba struktura di Hulandes. Di twee gaat niet samen. Anto ta p'esei mi ta kere ku ta bon pa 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 sigur pa Kas di Kòrsou pa e minister keda riba e nivel di minister. So einan e por tin e helicopter, helicopter view pa wak kit e problemanan ku tin. Hiba nan Tweede Kamer, reuni ku Vereniging di Gemeenten na Hulanda, join ku OCAN pa traha mane ke men e tipo di kosnan ei. Nada di na laatste ki bo a mira sin ke kritiká pero aktividat ta mane ku ta un buurtcentrum. No tin mester dje con ei mas. Den tur gemeente na Hulanda tin fondonan disponibel pa tur cos social, Pa back to organisacionnan, school, sigur. pa e neg tur ke ben di e mihor cos cu e minister por haci e ta yuda tambe para den su desaroyo hasta personal, ta di bira helicopter, pidi su bachi. move, reuni ku ministerionan, ku vereniging di gemeentenan, ku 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 Kamara di Komersio Hulandes, ke men e kosnan ei ta e trabou primordial, anto ku e otro kos ta pa tende ki Prome Minister bis'é ke tin ku hasi, hasi esei. For de rest, usa tempu pa desaroyo di Kòrsou riba Hulanda. Na Europa, sigur sigur. Korekto. Dos siman pasá, dos siman pasá nos a invitá señor Begina. Nos a papia riba Kas di Kòrsou i puru riba e trabou di Kas di Kòrsou i e gevolmachtigde minister. El a splika tur loke bo a bisa ei. Paso en bèrdat tiende kier sa ku fe ora nan tende Kai Kòrsou ta manera nan tende Kai Pueblo. Korekto, nan ta rabia tambe, zundra tambe. So nan duna nan sèn pa kiko? Nan duna sèn pa koriente. Nan si ke men di. Si, awor. Si bo di ke mester ta. Bo sa, mi ta, mi tambe, mi ta bisa, hopi hende ta tende selebrá, anto nan ta usa e palabra selebrá komo algu kontentu, ban fiesta, pasó kos a bai. Pero hopi hende nos ta para ketu i mi por maginá mi, mi mes tambe, un ta muchu kontentu ku e kos a kana despues di dies, dies, dies. Kosnan no a kana manera mester ta. Unu, pero kiko ta pasa, manera señor Reumer a bisa, Nos ta un pais yòn i hopi be ku nos ta kritiká nos mes, nos no ta para ketu n'e echo ku nos ta un pais baby. Ta ainda nos ta den e box ei ku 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 mester chupon ku tetero. Nos no konosé ainda un desaroyo riba nos mes pa loke ta trata hiba nos. Ora bo a Hulanda, Fransia, tur e lugar, Merka mes ta un pais yòn, no ta 200 i piko aña tin. Bo comprende? Anto, lugarnan manera nos, nos no bibe nos tin tendencia di compara nos mes cu Hulanda. No, pasobra wak, aki na Hulanda, a mi mi ta tende con e, pero mi no ta di acuerdo. Nos ta den proceso di siña ainda. Señor, señora Reumer, ki ta bo, bo opinion? Sí, nos ta den proceso di siña ainda, mi ta di acuerdo, pero nos mester haci esfuerzo sí. Mi a tende un parlamentario splica, por ejemplo, cu fe dia ta bay Parlatino, el a sigui diferente curso di spañó, Dus hopi duru immerse ta señor Osepa di Partido Nacional anto mi tabata hopi di acuerdo cune pasobra mi ta bisa si bo ta bay Parlatino bo mester por expresa bo bon den español tambe anto cu e ta tuma e trabou pa den representacion di nos pasobra pa mi ta bay ki partido e ta ora bo ta eyfo ta nos como pais bo ta representa anto cu e ta tuma e trabou cu e ta bay drecha su spañó, perfekshoná su spañó pa e por representá nos dignamente, ami ta haña masha bon. Pero mi ta haña ke loke ke el a hasi ei lo tabata bon si tur nos miembronan di Staten i tur nos miembronan di gobièrnu sigui un kurso riba nos struktura estatal i su posibilidatnan. Anto einan mi ta tende muchu falta di konosementu ora e hendenan ta papia i e ta duel mi pasobra bo no ta representá bo pais e ora i manera mester ta den e reino ku nos ta funshoná den dje. Ke men esei ta unu. E asuntu di presupuesto tambe ku nos a papia awor ei un ratu, mi ta tende asta den reunion di presupuesto, mi ta tende parlamentarionan ta papia kos ku no ta klòp at all den nos sistema, ku nos leinan di presupuesto, ku no ta komprondé e sistema di CFT. Es mas, asta ministernan mi ta tende ta papia kosnan ku no ta klòp den nos sistema estatal. Ke men, si bo ke ta un minister, si bo ke ta un parlamentario, bo tin ku drenta, bo tin ku gewoon drenta den e materia, manera señor Osepa a hasi ku españó, esnan ku no a studia e parti di lei ei, pasobra por ehemplo e mes ta hurista, señor Girigori, señora McWilliam, tin dus, ke men tin diferente di nan ku si, pero esnan ku no, Bai buska pa bo konosé nos sistema mas mihó. Asina ei bo tin ku hasié. Anto, sea mas serio. Ban stòp di ataká hende, purba mata nan karakter, pone nan manera ta ladronnan ta. Gewoon pasobra bo no ta di akuerdo ku e kontenido di e loke ku mi ta bisa. Mi ke men ta koe kens tòg? Kada ken tin su opinion. Nos ta den un demokrasia. Por ta nos kuater sinta aki, kada un ta vota un partido. Tòg nos por papia sívikamente ku otro i diskutí tòg? Ami por a bisa bo ku señor Eis di par por splika e kos di presupuesto hopi bon. Mi por a duna señor Osepa di Nashonal un kompliment ku el a bai sinta studia español pa e por representá nos mas mihó. Anto no paso ami ta hasié, mi ta kere ta asina mester ta. Si mi tin un krítika riba un punto di kontenido di Partido par òf Partido Nashonal mi ta tres'é, pero mi ta bai ataká e personanan riba nan personalidat òf nan kon nan nan kara ta, Falta di etcetera. étika, señora, esei no. Señora, pero una kos, una kos a bai robes, paso mi ta kòrda antes tabata un placer sinta tende reunion, sinta tende entrevista. Bo sa nan tabata skèrpi, e entonashon, tur e kosnan ku tabata te e komedia rònt di dje. Kiko a pasa ku asina tantu agresividat ku ku tipo di kosnan asina a drenta nos nos politika? Pero Susi, mi ta bai kontest'é pa bo un tiki mas Bo, ril, bo, pasobra por ta bo ta kontest'é. pianechi. Dies, dies, dies a trese esaki. Dies, dies, dies a trese un guera entre si ku no a pro ku kontra, ku a filtra drenta den sistema, kual a, laat mi sey, el a trese un veneno ku e produkto hende politik a bai atras, el a bira un vijandige strijd. E struktura ku a bira dies nos a bai dilanti, pero e hende ku tin ku implementá e struktura a bira un veneno ku a bira koló, el a bira blou, el a bira bèrdè, el a bira geel, e no tin e no tin nada mas koló E e no ta akoplá mes. E ta bai alleen over hende, hende anto di un manera hopi negativo, ke ben di vijandig, ke ben di si un voorbeeld, si sushi trese un kos ku ta bon pa pais, No, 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 e koi no ta blanco. No, no, Susi no, Susi ladron, no, no, Susi no. Ke ben di e, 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 anto e koi aki ta dies, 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 eh, pasobra nan a kuminsá ku ban si ku no, kiko nos ke, en plas ku e hendenan a madurá, pa falta, anto esaki ta hopi tristu pa bisa, pa falta di, di kapasidatnan di bo pueblo pa komprondé kiko ta pasando, hopi dje nan pueblo wòrdu manipulá ku metanan polítika partidista ku a stroba ku awe nos ta den un chòpa chòpa polítiko nunka bisto, ku nos ta Pero bisa montaña ku nos kabando ku hendenan otro. ta, montaña ku nos hendenan tambe ta ménos eksigente, e e esei tambe a baha pasobra ántes kisas hendenan tabata muchu mas eksigente di nan di nan polítikonan pa nan pa nan por como ta bisa presta y y comporta y ultimo añanan aki e nivel di di exigencia di e sociedad tambe a baha cu bo ta haña bo cu tipo di politiconan trouwens e politico tambe ta sali for di e mesun sociedad ei tambe. Amen, amen. Mi Ke sa men ke esei bisa tambe pero ta un e cos. kòp bai atras. Sí. Pero e político mester duna ehèmpel. Mi ta di akuerdo ku Paisito ku e si ku noi a pone hopi veneno, pero e ambiente polítiko a bira asina venonoso, asina inhustu, asina peligroso, pasobra wak, si bo ta splika hende interior ku un hende hòrta, hende un hòrta, nunka OM un un bin dun'é un dagvaarding i be dilanti, pero kiko ora e habri su boka bo ta splika e koi. Bo tin ku komprondé ku un dia un hende ku a pèrdè trabou, por ehemplo, no por kumpra kuminda pa su yunan, ta topa un polítiko, ta dal un kuchú di meneer sosodé ku mundu merced, tòg? Bo ta bo ta tèr hende, bo ta papia malu so di polítikonan, anto bo ta keda straño ku pueblo ta tum'é over, pueblo ta imitá e polítikonan ku ta papiando e tipo e kosnan ku nan ta papia. Anto e pueblo no ta kere den niun, meskos ku na Hulanda, ora ku nan a hasi último un enkuesta riba e kabinet Rutte, mi ke ku ta tres nan a hal, un sifra masha abou. Kòrsou lo no ta mihó, Kòrsou tambe ken ku ta den gobièrnu, sea ta MFK ku Nashonal, ta Par man penta kua partido ku ta den gobièrnu, e pueblo no tin niun konfiansa den niun polítiko, tur ta ladron, mi yu keda leu, no hinka bo kurpa den e kos ei. Anto esei a bira un peliger pa nos demokrasia. Dia nos. nos ta traha lista no den partido pen ku nos a papia ku hendenan, promé mi di bon ta pen ta pasa dor dje koi, m'a bai papia ku otro politikonan di otro partidonan ku mi konosé bon. Logá ta tur partido ta pasando mesun kos. Ke men hopi bon hende ku bo ta mira por ta un bon parlamentario òf mañan Dios ke un bon mandatario, Bo gewoon nan ta bisa bo, No, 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 Suzy, mi ta yuda bo ku mil amor, mi ta mira ku bo ta bringa, pero mi ta keda trai kortina. Pidi mi traha un kos pa bo, skibi un kos pa bo, mi t'ei, konta ku mi, nan ta willing pa yuda bo, pero e stap di subi e lista polítiko ei, nan ta bisa bo no. Anto esei nos komo pueblo mester kuminsá realisá, tende un hende ta bisa e hende, Ta ladron bai Ministerio Publico bai haci denuncia. Anto laga nos wak si ta bini un persecucion. Pasobra ami naci mai binti denuncia contra mi daña mi nomber, pero te awe mi ta persigui toch. Pero toch hende ta persisti di keda daña mi nomber lubida cu tin un ley di karma. Pasobra e cosnan cu bo ta haci ei nan ta bin bek pa bo. Awe nan bin bek ainda, pero despues nan ta bin pa bo cu bo yunan. Dus miyo bo bira manera Dies mandamentu ta bisa tòg, no lanta falsa testimonia. Ke men, e venenu den polítika ei, nos mester stòp kuné. Anto kada hende mester kuminsá pa disidí pa su mes. Ami, ni maske kina a papia di mi, ripará, bo no ta bai haña un tape ku mi a yama otro hende ladron, tur sorte kos. No, pasobra ku mi tambe bai partisipá, mas hende bai partisipá, nos no ta sali afó. Juist mas i mas hende mester disidí, mi ta partisipá den polítika, pero mi no ta partisipá den e lastra hende. Anto e kos ei, el a bira riba profeshonal tambe. Pasobra nos ta lubidá kiko a pasa ku un Caspersen, nos ta lubidá kiko a pasa ku Neetje van de Veen, nos ta lubidá kiko a pasa ku e meneer ku tabata na Skol Humanista, nos ta lubidá kiko a pasa ku e voorzitter di Wit Gele Kruis. Ke men e kos ei di tacha hende politico a bay ta tachando profesionalnan tambe. Awor aki bo tin mayornan cu ta bisa nan yunan, ay no mi yu, ki bo ta bia haci Corsou? Bo san sa kiko koy ke men cu nos miyo cabesnan ta bay caba, un bon parti ta keda afo. Awor pa colmo nan mayornan ta cuminsa bisa nan ki bo ta bia haci Corsou? Ke men asina bo ta caba cu Corsou sin ke. Dus nos mester stop ke veneno y Di akuerdo, pasito. Einel a kuminsá, pero nos mester kab'é sí. Nos mester Pero bisa, e ta, ban bosa, stòp ke koi. Bosa Susi, e ta, e ta, e ta, e ta papia di ladronisia, pero ku esei ta deep. Anto si mi tin mag even usa media sosial Facebook, a bin ku un tremendo meta, pero e bira un dje plataformanan ku na tur hende ta skupi loke nan ke, anto e ta bira bèrdat tambe. Anto tristu ta ku hopi di nos politikonan ta fiha nan maneho basá riba Facebook. Ke ben di, si bo ta mira kiko ku aki ta hasiendo ta un kos hopi tristu. Ke ben di, ta ta un bia, anto eigenlijk ta ta tristu, un minister ta publiká un kos, e ta live, anto a drenta un par di hende. Anto un dje hendenan a skibi, minister bo ta tremendo, bai den kiko di hendenan di unda su mama. E minister a sostené. E gai a kuminsá papia. Skucha bon awor no. E gai ta un gai ku tin TBS será den Hulanda ta papiando ku e minister e no no sa mes. Ke pa bo sa por komprondé kon leu nos ta bayendo. Pero ta p'esei mes eigenlijk si nos hasi un análisis unda e gritu di ladron a ke kuminsá ta dies dies dies. Kemen el a kuminsá pas e tin ku bira un persepshon ku nos tur ta mesun kos. Pero esei tambe a kontribuí awaki ku e nivel e e nivel no di politikanan tur kaminda den nos sosiedat a ba e normanan a ba wak mira bo tin e e bolsa di balor di plaka e bolsa di balor di e ser humano di Kòrsou e human a ba drastikamente ta p'esei den polis den politika tur kaminda bo ta mira ku e nivel ta ke mende ta un problema hopi serio nos tin anto e politiko ku haña funshon ta bisa bo ta kritiká, pero e tambe tabata parti di e proseso pa laga e sistema detatoriá na e nivel ke ta aktualmente. Ta p'esei mi si ta kere den selebrá dies dies dies, pasobra ta un chèns ku nos a haña pa nos wak ku nos por kambia e produkto ku nos tin. Nos tin ku stòp di tenta hasi chèrchi, bi ta ku e ku di ke manera Renox over di papiamentu. Mi a mira un par di hende ku ta edukadornan ta, ku nan ta lastra e parlamentario aki. Kucha bon, na Hulanda no, E e hecho ku bo tin ku partisipá den sosiedat, bo tin derecho, si bo ta yu di Kòrsou, ken ku bo ta pa un tòlk. Den mi trabou, m'a siña tur yu di Kòrsou, ora bo ta bai tur instansia ofishal, bo ta eksigí un tòlk. Si bo ta bai Sociale Dienst, SVB, bo tin mag. Pero, e loke Renox hasi, ami ke bai den parti politikamente kuné, pero e gai tremendo brillo tin. Anto e koke tin dos nivel, e tin nivel politica ke ta bisa papiamento bin, pero e tin algo di bira ku personalmente. Pero e manera ku nos a atake ta bai trese mas hende mas insigur ku ora nan ke duna opinion den politica mes i tambe na Kòrsou pasobra tin hopi hende nos ta konosí op gebied di lenguahe nos ta bisa kuater pero nos hende ku tin hopi miedu, nos tin duda pero e hòmber ke kibra Eigenlijk, asina mi ta bira kibra e duda di bisa, Tende rumannan, den mi moedertaal kan ik beter uitleggen ke mi ke leg uit. Mi ke bay sinta gaga kom als payaso bo dilanti. Ata Anthony Godet ta hasi algun aña pasá eksigí di den e prestigioso programa Nova, eksigí pa Nova pone tolk p'e òf e no ta bin televishon. Na siep'e, kende mi ta e yammer ku nos a bin ku tur teoria komo polítiko, pero bo ta un parlamentario, eh, e ta un representante di pueblo ku nan a skohe p'e, e no ta un mandatario, kende bo tin ku respetá tambe esnan ku lo a skohe den e parlamento ei. I no, pasobra si ta mandatario ta algu otro, pero komo parlamentario mi ta haña bo ta e ta representante di bo pueblo. Nos no ta pone asina. E kos ta bai mas profundo, no, pasobra ta p'esei partido pen si no a bai kontra e papiamentu, pasobra nos a mustra ku UNESCO ta bisa ku asta muchanan ku ta den un idioma minoritario den nan pais, den un pais, nan mester wòrdu risibí den nan lenga i nan kultura. I nos a mustra riba e hecho tambe ku den e diálogo pa atendé ku e asuntu di sklabitut, ku papiamentu, nos rekomendashon ta ku papiamentu mester bira un di idiomanan ofisial di pais. Ke men, mi lòs di kon laga nos bisa Calvin sa si polítika si òf nò, e eshu ku bo por papia papiamentu, nos di pen si a sali p'e. Nos no bisa paso Renox a kibra ku pen, kiko kiko ban lastra ban dumé, no no no, nos a sali Bisa ku papiamentu tin su lugá i mi ta bai ainda mas leu, a logra un stap awor ku bo bai ku tòlk, pero e mester bira realmente manera na Nashonnan Uní ku ta gewoon ku bo tini but anto ku e hende por papia anto ta tradusié. Por su asuntu ku ta hulandes mester ta e idioma típiko, ami no ta di akuerdo kuné. Mi ta haña ku ta tres lenga tin den e Reino i kada ken mester papi'é, anto e pais anfitrion sòru pa e traduktor. Semper tantu na Sint Maarten, na Aruba, Kòrsou i Ulanda por pone un traduktor pa kada un dje idioma ni bo ta kla. Ke men un no ta un kos difísil pa hasi, Pero pero ta un stap dilanti si. Pero e manera ku nan a lastra e manera aki mi ta wak mi no a mete, basta mi ta opservá, analisá. Jefrounan di skol, edukadornan, politikonan ku eksperensha, lastra un hóben ku bo ta bisa ku leme un hóben politiko di e manera ei, mi ta bisa shonnan have a heart. Pero Oliverio, di e mesun banda, e mes wennan ei ta papia di patriotiko tambe. Nan mes ta lastra nan a monta dos dia despues, nan mes ta subi papia di patriotiko. Bo stima bo pais. E kos mas mas E kos di mas straño ta, mi no ta komprende kiko nos ke. Algu si, señora Susi, ora mi ku mi no por komprende ainda, nos a sali di dies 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 bira outónomo, nos ta para riba hopi, den parlamento nos ta papia papiamentu, pero tòg te ainda nos ta laga tur nos papelnan, tur nos kartanan ofisial ta na hulandes. No ta momento nos draha esei tambe over na papiamentu, Susi? Bon, den gobièrnu, gobièrnu sa korespondé na papiamentu tambe, pero bo tin ku komprondé tanten ke leinan ta nulandes, anto ta un kantidat di lei masha hopi, kon bo ta bai tradusí nan tur, e ta bai ta un trabou enormemente grandi i masha kostoso. Ke men, bo tin ku bai pensa sigur si teinan bo ke por lo pronto hinka bo sènnan si òf nò. Ami lo preferá por lo pronto hinka sèn den enseñansa kaminda eigenlijk bo ta risibí un mucha den papiamentu, anto siñ'é e otro idiomanan den e kurso, laga nos bisa di skol, di añanan di skol ke ta bai, i mi ta sinti ku nos enseñansa keda hopi atras. Ke men, pa mi e tradusí nos leinan no tin e prioridat, Prioridat, ok. pero den sala di korte sí ta asina ku bo ta un tòlk, strafzakennan tambe ta wòrdu asina papiamentu, bo tin derechi di papia papiamentu den bo sala di korte, pero ya e sentensianan te ainda ta na hulandes, mi ta kere un hende di abla papiamentu mester por pidi pa nan wòrdu tradusí na papiamentu. Ke men kuminsá den paso chikitu, pero Chikitu. hinka mayoria esfuerso sí den nos sistema di edukashon. Mi ta Angel. ku no ta No ta asina ku komishon di IPCO por disidí na ki lenga reunion por wòrdu hibá? Na disidí, na disidí ku e voertaal, ke men e idioma ku ta wòrdu usá, ta hulandes. Anto ke men e hulandes ta papia su hulandes, pero ta bin un tòl ku ta tradusí papiamentu bai hulandes, ingles bai hulandes, anto di hulandes bai ingles bèk, di hulandes bai papiamentu. Papiamentu bèk, sí. Awor, señora, bo sa, un rato pasá den otro programa tambe nos tabata tin un invitado. Um, loke nos a kuminsá ku programa aki kuné, sklabitut, pasado di sklabitut, etcetera, etcetera. Bo no ta kere ku e, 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 e parti di influensha kolonial E residuonan dje parti influencia colonial ta haña ke tu bai, of ku ta existi ke tu bai den nos comunidad, ta ta haña ku si bo no por papia hulandes bon, bo no ta sabi, bo ta bobo, ta e kos di makamba ta bon. Señora, na mi bo opinion riba esei. Si, ta asina ta. Den e pais aki ku nos ta biba, lamentabelmente te ainda ta kere ku por midi bo nivel di inteligencia na kon bon bo ta papia hulandes si of no. Ta un kos diskushon ku m'a yega hiba di ku un hende pasobra nan a bisa mi di un hende un akadémiko ku tabata traha na universidat kon straño no kon tal hende por ta asina sabí doktorá pero e ta papia mal hulandes. M'a puntra nan ku tur e dòktornan na Merka ku ku Latinoamerika ku Karibe si nan ta papia hulandes. Pasobra realmente bo nivel di inteligensia por skibi, por splika, por No tin nada investigá, ver ku lenguahe. no tin nada dja ber ku idioma ku ta apenas diesshete miyon hende ta papia. Ta pasobra nos ta den un reino hulandes, nos a keda kolonisá pa hulandes, p'esei nos ta papia hulandes. Ke men, lamentabelmente ta asina, pero di otro banda si loke mi ke Bisa ku ama apliká henter mi bida, mi ta tin un tata ku boka masha grandi, ta p'esei mi rumannan ku mi ta tin boka grandi, ta asina el a kria nos. E a bisa mi semper, Tende, bo tin ku papia bon hulandes pa bo manda e hulandesnan sikiera den nan mes idioma na nan M, M-tje, M, A, U, L, A. Sí, sí. Mi sa ku ta palabra ku mi tin mag e No, no, sí, sí. Nos a pone piet ka. Piet, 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 piet. Tu se bisa ku ta korda, mas ku 30 aña pasá nos tabata den un konferensha na una kaminda bo persona ku Don Martina ta tin un orador mas pa tokante di ta bèrdat ku un sabio mester mon den tal. Sa pa tokante ku hopi mas ku 35 aña pasá. Anto a konkluí ku no ta bèrdat bo ta kòpel un hende su inteligensia ku tal waardigheid. Bo ta Anto na komprondé? Kòrsou, den na Kòrsou nos tin e kompleho ei ta un kompleho ta Sí. di di kere ku ora bo yega kibra un des bon, gai ta bisa biswa, bai flit, bai flit, Yes. hopi hopi hende ku ta bon den tal ta skonde tras di e kos ei. Ke men nan ta un tiki inteligensia bon den tal, pero nan ta papia tal bon, pero bo wak inhoudelijk zijn ze helemaal bashi, leeg leeg. Ta p'esei den e konferensha mi ta kòrda hopi ei pasá. Mi a keda kontentu ku e tempu ei bo persona ku Don Martina a bevestig e kos ei ku tende. No ta bèrdat ku un sabio mester por dominá idiomanan bon. Anto mi ta kere yega ora papia na Kòrsou, nos sa kiko di nos kabes. Ta p'esei tur ku a lastra, mi ta bek ku a lastra Lonnie, Reno, mi sa kiña mi? Reno, Calmes, Calmes. ku a lastr'é, ta pasobra nan tin kompleho. Hende ku kompleho ta pensa ku bo tin ku papia tal asina tremendo pa bo keda aseptá. Mi a yega di mira hendenan ke men di makambanan ònder mekar, Mes ta kaba ku otro ku nan ta komuniká na hulandes. Mi a topa hopi yunan di Kòrsou, antenan akadémiko universitèr, ku eigenlik. ku tampoko no ta dominá hulandes bon. No, ken? So ta un taal hopi kompliká. Tin sierto huristanan si dor di nan trabou, manera Susi nan ki mester tene kuenta ku nan mester heel duidelijk den e lenguahe, pero no tur hende. Anto p'esei nos tin ku stòp. So si nos ta papia di un pais ku a bira outónomo di Reino dies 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 i nos ke bira independensia un dia, Nos tin ku kuminsá stima nos mes. Nos tin ku kuminsá stima nos mes. Mane ora loke ku señor Calmes a hasi, en plas di bo mat'é, bo tin ku stimul'é pa tur esnan den bario ku ke mete, ta haña un tiki forsa. Bo mester bis'é na papiamentu. Pasobra e koki ta krea un trauma serka hende. Anto kisas señor Calmes a keda gewoon, pero mi ta kere ku e kos ei ta tin su efekto riba dje i otronan tambe. ku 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 loke tin e brio pa yega bisa den kamber na Hulanda algu na papiamentu. P'esei ami si ta stimulá mi mes aki ora mi tin gesprek ta importante mi no ta bai mi so òf mi ta bai pidi un hende ora gespreknan ku den korte ta kosnan ku bo tin ku ta kidou kuné pasobra hopi di Kòrsou dor di kompleho ta keda ya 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 klòp Ya, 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 ya. ya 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 kaminda ene ta bis'é Bai bo lugar pa caba. Ya, ya, dat klopt helemaal. Pasobra no ta comprende pa dikon e compleho e miedo di bisa stop, ik snap het niet. Mi mester un Sí. tolk. Anto esaki ta un di e herencianan di e kolonialismo i sklavitut. Ta mesun kos ku nos no ke papia, no, hopi di nos sí, pero un parti di nos pueblo no ke papia di sklabitut. Pasobra nan ta bisa ta kos ku a pasa hopi tempu, bo ta lanta odio, bo no ta lanta niun odio, pasobra bo ku e mayoria di nos na Kòrsou ta gewoon hende miksto nos ta. Nos ta yu di katibu i yu di doño di katibu. Pero e echo ta ku nos a forma un pueblo, nos tin nos mes idioma, nos mes kultura. Bo bai Afrika, amo a biaha un bia dor seis luna amo a bai Afrika, biaha dor di dies pais di Afrika. Nan kultura no ta mene di nos, nos tin hopi kos ku bo ta rekonosé, sigur di Yoruba, pero nos a forma un propio kultura. Anto ami ta kere ku nos mester ta orguyoso di dje, e kultura miksto aki ku su base afrikano, portugues, spañó, hulandes, indjan. Anto nos mester por karg'é. Anto si nos akseptá ku nos lenga materna ta papiamentu, ku UNESCO ta bisa bo tin ku siña i risibí un mucha den su idioma, anto ora bo ta bai na e final di e skol unda e mucha mester ta. Ora e kaba skol e mester por papia hulandes, ingles, spañó na tal nivel. Anto ora bo ta ban mira ku nos muchanan no ta keda pegá, pegá, no ta durf di papia nada. Mi ta bai un skol den Simei, kuater shen mucha nos a siña palanta. E muchanan ta gewoon ketu, te komo a bisa jefrou, dikon e muchanan ta ketu asina? Pero ta hopi difísil pa un mucha chikitu pa bo bai papia un idioma straño, tòg? Ami ta papia gewoon papiamentu, mi lès di planta papiamentu m'a dun'é, pasobra mi ke men ta basta makaku tòg, un yu di Kòrsou Na Kòrsou tin ku siña un mucha chikí ku ta papiamentu sima usa hulandes. No, mi ta papia papiamentu pa e komprondé kos. Ke men, laga nos apresiá nos papiamentu, anto pone así komo target ku nos ta sòru pa na final di nos skol nos nivel di e otro idiomanan ta, laga nos bisa, rasonabel, nos por komuniká, etcetera. Pero Ok, kisas, kisas un tema hopi profundo, pero mi ke menshoné, Nechi flyer amo, ku ku eigenlijk mi sa awe ni skibí awor no, antes no, nos a taña straf si bo papia papiamentu den klas. Korekto. Bo ta mi ta kore bo ruman, ta tin bon wak ya mi ta kore un tempu, pero No, klaso, riba speelplaats tambe bo ta kore Sigur no. Anto ta te leu tambe, se ta kore, ami a pasa ku un tempu komo mucha chikitu, sigur mi no ta eksistí makamba ku ta kore treki shushi, choler, Nada, makamba ta jefrou skol, polis ku dòkter. Anto ya bo ta den un desventaha kaba di kompleho. Ora bo yega Hulanda Mental. segun bo, ke mente koe ta un ta un proseso hopi profundo ruman. Anto nos ku ta bobo ta 50 bai no. Nos tin Ba, di tene pero kuenta. Sí, den sí, mi sí. profeshon, no, mi tin bisa un kos ku nos tin ku ban paga tinu riba dje. Mayoria hues, ofisier, abogado ta hulandes te awe. Mi ta duna lès na Universidat di Kòrsou. Di les den lei konstitushonal i lei gubernamental. No e idioma no ta gewoon un un piedra, un baranka den kaminda di nos muchanan. Asina tantu te ku a papia m'a papia ku e deka dekano pa nos ban invertí den e aspekto aki pa nan por korigí nan idioma. Awor wak e bakita mart, no? Nos un defendé Calmi su komportashon. Ta esaki ta e punto ku na Kòrsou niun diskushon no por ta sano. Masha ora mi ta mira kos ta bai bin ku mi reakshoná, manera walk your talk. Si tin un hende, pasito konosé mi fe yòn, ku a walk su talk semper su bida ta mi. Te ku pa e motibu i tin hende ta gusta mi, nan ta yami muchu dirèkt, ken e señora ta kere ke ta, e ta arogante, mi mester a tende tur sorte kos, pasobra mi ta walk mi talk. Ami no a defendé e manera ku Calmes a hasi kos. En kambio, m'a bisa mi ta bai riba e punto, anto m'a bai argumentá riba e punto di nos idioma, di kua m'a mustra riba UNESCO i m'a mustra tambe riba e echo ku den e rapòrt di atendementu ku sklabitut a rekomendá pa hasi papiamentu tambe un idioma di Reino. Ke men mi no a drenta den su komportashon, mi bisa un palabra malu ni un palabra bon riba dje. Pero e oyente no a skucha ku mi argumentonan tabata solamente al kaso riba e tópiko di papiamentu. Pero Suze, esaki, esaki ta net un ehèmpel klásiko di loke nos ta papiando, e e como ta bisa e leu ku nos ta for di otro pa loke ta trata pensamentu ya um, kon nos por hasi Suzy den komende tijd pa nos por turn around e pensamentu aki pa nos por yega mucho mas serka di otro wak nos tur no por ta eens ku otro pero mi ke mira nos yega mas serka di otro si. Wak, un bia René Rosalia a bisa no, dia e ta baha, atrobe mi ta duna un ehèmpel di un otro polítiko di un otro partido ku tambe mi ta haña ka bin ku un kos bon. El a bisa kue un blachi, ora un hende ta trese argumento, skibi pa bo mes kiko ta e argumento ku e ta bin kuné, kaba bo ke men parti e blachi na tres. E promé pida bo ta pone kiko e argumento ta kende ta bin kuné, e di dos bo ta pone pa bo mes kiko ta e echosnan mes, kiko ta konta, anto na e di tres parti bo ta pone kiko ta bo opinion. Anto dikon el a bis'é asina? Eigenlijk pa yuda hende ku un sistema pa nos siña pensa. Si ami bai riba nos idioma papiamentu, mi ta treciendo argumento di UNESCO, mi ta trece argumento kiko un rapport ta bisa, te eseinan bo mester nota con mi argumento. Mi no a papia riba señor Calmes, Pasito a splica ke ta no ta dje acuerdo cu ta lastra hende, pasobra bo tin cu bai riba e topico. Pasito no a defende, el a juist bisa, mi ta bai papia riba e manera ke el a Inhoudelijk, El a inhoudelijk, sí. pone esei un banda. Awor si bo pone argumento, bo pone pa bo mes kiko bo ta pensa korekto. Por ehemplo, bo ta bai riba Google pa bo wak si loke mi ta bisa, por ehemplo, ku UNESCO ta bisa bo mester risibí un mucha den su idioma ku ta pará den tratado internashonal di mucha ku nos a akseptá na Kòrsou, nos a akseptá na Hulanda. Anto eri bo ta bini na bo konklushon, no? Eri bo ta bisa, no, papiamentu ta koi kèns òf papiamentu ta juist bon. Pa ami papiamentu ta bon, pasobra ta idioma di mi mama, idioma di mi tata, idioma ku a prokreá mi den amor, idioma ku a lantá mi den amor, idioma ku mi ta papia tur kaminda, ménos, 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 ménos mi ta papia papiamentu ora mi a yami ku hulandes. ku no ta papia papiamentu. Pero hasta den gobernashon, den parlamento, ami ta papia papiamentu. Shonan, nos ta drentando e rekta final aki. Na mi pone flyer aki pa Pasito duna su splikashon. Pasito, dal bai. Si, no, ta asina aki ku ne boso por ta mira, nos ta bolbe selebrá aña aki. Nos ta skohe aña aki, no den nos mes sentro, nos ta manda den un nèchi teater ku ta Isala Theater na Capelle aan de IJssel. Mi intenshon ta, nos a skohe biaha gewoon, si bo ta hasi aña riba dia dies, bo ta bira e dies. No ta importá ke ta kai djaweves, djabièrnè òf djaluna. E ta kai riba un djaluna, nos a skohe pa hasi dos parti. E parti promé informal di sinkor pa shetor bo ta sali trabou, nos lo bai tin un informashon, un mark di informashon, kuminda krioyo, pero nos ta No hopi, esun ku ta e sigur ta e parti di bonchi, dor ku ta djaluna, nos ta kubri e siman ku bonchi kòrá, bonchi blanku, bonchi Por bèrdè. tuma riba bon? Por tuma riba bon? No, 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 nada ku bon si. Anto, tambe nos tin kosnan di boka dushi tambe bo kumpra ku yonshi di Kòrsou. Sea di sinku pa shete i despues. Kuart, kuarto pa shete nos ta kuminsá ku e parti ofishal ku lo bai tin prestashon di Leo Davelaar, nos lo bai tin di Janice Aitatus ku ku Tribu i tambe ku Tirsa Koster, ku bai ta bira un anochi great, anto di mes lo bai tin algun speech i e parti mas importante ku tur aña nos ta bin bek ku e ta parti di duna hende rekonosementu na bida. Ku bai tin algun ku ta bin aña nos ta pone in het zonnetje nos ta bisa pa tòg nos rekonosé kosnan great ku nan hasi den Reino Hulandes. Entrada ta grátis. Entrada ta grátis dor ku nos hay algun sponsoring ku nos por hasi uso di Isala Theater. Solamente si mi ta pidi tur hende ku ke bini, ku ora ku bo tin ku registrá via di e telefòn ku tin riba e flyer òf via di e email adrès diaautonomia@gmail.com Na modo ku tòg nos por laga Isala bira ku nos sa ken ta bini òf nò, pa motibu ku via sistema di teatro lo bai otro mester a bini tòg gastu kuné. Ke p'esei por fabor tin lugá pa sinku shen hende, ke nos a verwagt kisas dos shen, pero registrá op tijd na modo ku nos tòg por bisa ongeveer kuantu nos ta spera. Mi ta spera tambe algun polítiko gobernante tantu di Hulanda i di Kòrsou Because bira algo great, pero e ker ta asina bisa kaba ta eenheid, unidad. Anto lo tin un, loke nos yama un, un presentacion riba e tema aki door di Ben Brown. Ki men di mi ta spera ku boso lo bini, laga nos bini pasobra wak. Wei di ku mi ki di pasito ombo den ora di trabou. Mi di ku ni un be pa aña bo duna dos ora na bo pais Kòrsou, ora bo ta stima Kòrsou di berdad. Ki men di bisa bo shèf bo ke dos ora time back, bo ta drenta bo metro bin Kapelle, geniet Pa bo sinti ku di bèrdat bo ta un yu di Kòrsou, ku di bèrdat stima bo Kòrsou. Pasobra mi ta kere fiel den esaki. Ke men di, wak ku bo sant'ei. Ja. Pasito, ku ben di urgensia ta bon pa bisa tambe ku djarason nos lo ta huntu tambe un ora den un programa pa nos por bai elaborá mas dip riba dies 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 i e aktividat ku bo ta presentá. Anto djarumingu otro siman tambe lo bo tin un ratu pa nos por klausurá e siklos di programa Pa loke ta dies dies, pa nos bay 30 dies di oktober ku e selebrashon. Si e intishon ta ruman no bida koke ta un la mi un bewustwording proses. Nos tin ku stop di selebrá Ay de la Reina si koe makaku, dia di kiko, dia di kiko, te kosnan ku ta toka nos pais mes, ay koe kense koe ta, bay drumi ambo, te politikonan ladron Bay esaki sleep, koe. si. Si, ke ben di ban stima Kòrsou, ta p'esei, hopi no komende mi, ami ta p'esei mi no ta hopi riba Facebook, mi ta skibi ku riba skonde i tampoko no hopi na Kòrsou, pasobra ami si stima mi Kòrsou di bèrdat, anto mi por bira hopi emoshonal, pasobra ta triste mira kiko ta pasa ku e kualiteit hende, nos barionan, ke ben di mentiranan ku tin. Bo sa ki ta triste ora bo mira bo minister ta komuniká ku un hòmber ku tin TBS na Hulanda, ten sa mes, anto segun e ta un votadó di dje. E kos ta kosnan hopi triste ku ta hasi hopi, hopi doló, manera e shon a korekshoná ora ei, Nan ta hopi. A mi ta keda Hopi, ketu hopi paso mes. e ni Hopi. skucha ke nos ta papiando. Si Sí, ku hopi nos ta mes. bezig ta mata, kaminda ku nos ta bezig inhoudelijk ta edifiká, Inhoudelijk. Ja. edifiká nos hendenan. P'esei, sigur dja resolve su problema p'esei, ku nos tòg Ja. ta sigui informá i edifiká nos hendenan di esakinan. Awel bon. Señora Römer, bai sin puntra bo si. Berá Nacional a acerca bo of ta, ta fabel e cosa aki? Fabel. Con fábula. No, ta verdad. Mi ta bon natural ku masha hopi hende di Nacional te kuna ku a sali feje. Correcto. I Mi nos, tambe, mi tambe. sí, nos un ta brua relacionnan humano, mi ke mi ta bon ku uh, Ruthmilda Larmonie, ku echt masha hopi hende ku ta de Nacional, pero e fantasianan ku hendenan ta traha si no ta korekto. Señora, A ke a me tene ku MFK aserka bo. Tampoko. Ta ko hendenan ta traha. Mi ke dume, mi te dume un rato ke koi leuk. Pero, ke fai? de E hendenan ta folklore. traha nan historia. Esei ta parti di folklore. Mes kos ku festival di tumba. Un luna promé ta masha kos. Señora, bo último mensahe. Bon, ami loke bisa, laga nos purba skucha otro bon, laga nos ban argumentá mas ku otro i laga nos stòp ke sí ku no. Nos tin e Kòrsou, mene nos tin'é, ban traha pa nos drecha e kosnan ku nos mes ta mira ku nos mester traha riba dje. Anto, si ami tin tur konfiansa e mundu ku Kòrsou bo bai dilanti, basta nos ke, anto nos traha duru p'esei. Kon señora ta mira e balor di tipo programanan asina aki pa eduká, informá? Mi ta hañ'é hopi nesesario pasobra programanan fásil asina aki ku hende ta skucha i kaminda, por ehemplo, si un di nos bisa un kos mas difísil e otro den un manera suave ta ripití e kos mas komprendibel. Ami ta hañ'é masha bon mes. E ta ègt asina aki poko poko bo ta yega ku e splikashon i mi ta spera ku hopi hende lo ban komprondé ku nos no mester kaba ku otro mas riba Facebook, nos mester buska gewoon kiko nos tin ku hasi pa e pais. Ke men e programanan aki ta di hopi pero hopi balor. Sí, anto laagdrempelig, hè? Ku nos ta yega tur área. Pasito. Pasito. No, bo mes sa, mi ta contento di por a topa Susi den mes un kamber digital ku mi tin aki speo pi tempu. Mi stima Kòrsou, anto e úniko meta ku mi tin ta pa sigui prove mi pais i pa nos por yega na e kaminda ku nos tin ku yega huntu paso e pais ta di nos. Si nos para ketu algun par di dia nos ta disparsé tambe ora e pais bira bisi otro hende. P'esei laga nos sigui invertí i p'esei tambe e programa di djaluna aki ta pa yuda elevá i aktivá yunan di Kòrsou rònt mundu. Ok. Henry. Bon ya, di mi parti tambe mi kier gradisi Susie, manera semper inhoudelijk tremendo, na mi amigo ruman Libero Pasito Stroop, otro siman nos ta ta hunto, danki pa bosan presencia y te lo nos misa te otro bia. Un placer, te otro bia. Oyente. Mi parti tambe un danki special na señora Susie Camelia Römer y Pasito Stroop pa kontribuí awe den e programa pa nos yuda konsientisá i informá hende di forma na drechi, al kaso, ophetivo, papiando palabra kla. Masha danki pa sirbi nos i kòrda bon, kòrda riba nos programashonnan di den siman. M'a kaba ben e notisia ku e programa ku señor Pierre, ku ta masterclass di señor Pierre, dja Marzo awor no ta sigui, e ta sufriendo di un kebrante di salú poko pisá, un grip pisá dal ei. Ke men nos ta diskulpá pa djamarzo awor, pero djarason awor ta señor Luigi van Nijten den e programa ku yama Nos No Ta Nan. Sigur ku no, mi no sa te ainda kiko ke men ke Ta sei. kua programa esei ta di MFK? Mi ta mi sorry, mi ntende. No. Dis despues sigui pa Pasito Stroop ku Henry Senia e siklo di programa en kuanto dies dies dies. Djaweps pendiente pa un invitado ku nos tin ku konfirmá ainda i dies or Spectrum. Djasabra meinta Ebenezer ku Pastor Edward Yanga sigui pa Tribuna Popular ku awor ta pasa di forma digital riba nos plataforma. Certo. I despues di djei ta bin trabou tin ku señor Nacho Ignacio i Abraham Ignacio. Topsy. A tardi It Takes a Village to Raise a Child. Hopi interesante ku Leo pone bosan yunan wak e programanan. Bo nan ta bai siña hopi i bosan Hopi tambe. edukativo. I tambe spera yen kofe bista ku mi ta No, mi bai. tambe meskos yo, mi tambe breuk ku kos nan yo, vamos kabes ta morde. Anto nos ta sera atardi djasabra ku Wake Up, I'm sorry, Once a Cop, Always a Cop, mi ta basta kansa awe. Once a Cop, Always a Cop. Ah, señora, por tòg mi ten mi pusha e kos aki den. Bo sa, e Once a Cop, Always a Cop, m'a trae el e programa ei, pasobra mi mes tabata polis, anto m'a trae pa honra e ex polisnan Katrase na tantu aña anto tur a keda lubidá despues ku nan a ba. Anto diferente tema nos tin anto siman dos siman pasá mi a invitá dos eks landsrechercheur pa nos a traha un programa durante landsrecherche. Anto e ideanan a bin dilanti mi mes a tresé kon landsrecherche via dia polítikonan a sa ke tei el a bira un arma polítiko. Kon bo ta mira e koi? Bon, precies asina, no? E, e Ministerio Públiko i Landsrecherche a mira un arma polítiko pa bo kaba ku un hende, bo ta entregá masha hopi keho, anto um, bo ta krea e ora e imágen eifó ku e hende mester a hasi un kos, pasobra kon por tin tantu keho kontra dje. Anto e tristu ta ku e kehonan ku e polítiko Por ehemplo, minister hasi si no ta wòrdu investigá, pero esnan hasi kontra dje minister si. Ke men el a krea un desbalansa ku ta bira asta un menasa pa bo funshonamentu demokratiko, pasobra eigenlijk. Bo no, bo no tin seriedat mas. I mi ta kere ku Ministerio Públiko i Landsrecherche, ku ta kai bou dje, mester bai sinta pensa profundamente si nan ke keda wòrdu usá dje forma aki. Pasobra nan, wak, ami mes a yega hasi keho, no kontra polítiko, pero kontra hende ku hasi asta estafa, ku mi a prueba. Ma un karta pretu riba blanku mi tine, kaminda Ministerio Públiko ta bisa mi nan tin hende pa sigui hasi e investigashon. Pero ora hende hasi keho kontra mi si, fe aña 2020, nos 2022 ainda nada wòrdu trese dilanti, na mi bisa asina, ke men nan ta mancha bo usando Ministerio Públiko i usando Landsrecherche, anto ja, abo por hasi masha tiki kos, ke men mi ta kere ku Minister di Hustisia na promé lugá mester organisá ku Ministerio Públiko, ku Landsrecherche, un bon laga mi yama konferensia interno pa pone un bon maneho kon ta bai ku e kosnan aki, pasobra tambe ta un dje motibunan ku hende no ku subi lista e manera ku ta atendé ku e lei di screening. Ministerio Públiko mes a bisa mester revis'é, Hof a bisa mester revis'é, Raad voor de Rechtshandhaving a bisa mester revis'é, pero e polítiko no tin kurashi pa hasié, pasobra asina ke bai hasié ta kuminsá yam'é korupto, ladron. Ba komo den nos ta hinka nos mes den un sírkulo visioso ku kasi nos no por pasa. Anto si ta loke ke pasa ku señora Marilyn Alcalá-Wallé, m'a lesa su buki, su buki ta realidat. Anto ora bo lesa su buki, ke ta bisa bo ta midi ku dos midí, so ora e hasi keho no ta hasi nada, anto ta hasi keho kontra dje. Anto pakiko e señora aki a wòrdu kastigá? Atrobe ta di mi partido, mi no de defendé, pero mi ta defendé. Na final a bisa gewoon no, e hasi nada malu komo minister, pero komo ku e no a pone riba su papel ku ta tin den dos fundashon, promé minister, dus señor Rhuggenaath, no por tabata sa, no por a husg'é den e totalidat. Ami ta ta hopi tristu ku ta asina ta hasi ku polítikonan ku ta laga nos bisa hasi tur nan bèst, sea ku wak atrobe pa hende no komprendé mi robes. No ta bai pa si bo ta di akuerdo ku e señora si òf no. No ta bai ku bo ta di akuerdo ku su sistema si òf no. Ta bai pa bo tin un mandatario ken ke ta, anto bo ta keda hasi aangifte, ta keda busk'é, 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 te ora riba un kos asina ta pone ku señor e no por bira minister mas, pasobra e tin un strafkaart. Ta bisa ku e ta schuldig verklaard zonder toepassing van straf, pasobra e vonnis ta riba internet, pero e ta hopi piká, e ta un abuso ku el a pasa. Anto ami ta bolbe bisa, bai lesa su buki, anto puntra bo mes si abo ke pasa dor dje. Anto loke e señora Echeverria ta bisa, bo lesa e buki, bo ta rel i miedu, miedu di drenta politiek, si. Ami mes ku ta den politiek, ora ku m'a les'é, mi ta rekonosé asina tantu den e buki, i si bo sta laga e Landsrecherche nan les'é, nan lo bisa bo mesun kos, bo ta miedu di ta den politiek, bo ta rel. E ta gewoon bèrdat. Un hende puntra kon por atendé, aki atrobe ta nos parlamentarionan i nos ministernan mester tin kurashi ku e lei di screening ei revis'é kompleto i saka e kosnan afó ku no ta korekto. No landen di lei di screening, seka nos no sinka un gobernador di lei di screening, siendo ku e ta part kai bou Hulanda tambe, ke men bou Reino, sorry, na mi korigí mi mes, bo a hinka eigenlijk poder pa gobièrnu di Reino den bo ken ta bira minister den bo pais. Si na momento ku un hende keha riba un hende o bisa, ok, tin sufisiente hecho pa mi bai investigá, un ami loke papia ku Landsrecherche un bia, nan ta bisa hende ta sospechoso e tin ku baha komo minister. Anto por ta despues 2 aña ta sali afó ku hende hasi nada, pero dor ku lei ta bisa asina e hende aña ta baha, e ta keda ku mal nòmber, tur sorto kos ke men. E mal nòmber ta doló, Suzy. E mal Hopi nòmber. Doló. No ta kita di un, dos, tres. Hombre. Tami bastante bisa, si tin un hende, si tin un hende di komunidat aki, ku a pasa i a sufri, bou di kon ta keda hasi un denunsia tras otro, di kosnan ku no tin nada, pero nada den, ta ami. E kos ei ta un dje kosnan ku a kosta mi den polítika. Hasta E ta último hopi verkiezing. Último verkiezing tambe ku a kosta mi. Último verkiezing, korekto. A traha un fundashon, anto un polítiko ta bira presidente dje fundashon keda hasi un aangifte trae otro, un aangifte trae otro. Ami tin ku bai un elekshon ku ku 20 aangifte kontra mi. Ami ta bisa, anto einan OM, Minister di Hustisia mester kai sinta anto ban evaluá kiko bo ta hasi, pasobra mi ta bolbe ripití manera e señora Echeverria a pone, ami a lesa e buki, e buki ta duna bo kurpa rel, anto si nos kue e buki i laga e ex landsrechercheurnan les'é, nan lo bisa sigur ku asina kos ta bai. E buki no ta na papiamento, ta na hulandes. Mi sa ku señora Alcalá Waley loke traducié por ta nos tin cu hunto hiba e mensahe p'e cu nos a lesa su buki y por ta e por laga un hende traducié of e mes traducié na hulandes. Ami ta hopi contento cu el a skibi e buki ei. Hopi contento. Y e cosnan cu e ta bisa, por ehemplo, den ora cu e tabata den Raad van Ministers, ami por tistigua cu ta berdad. Ta bèrdat ta bini Raad van Ministers si bo mester ta inskribí na Kamer van Koophandel si òf nò? Ami mes a bisa nò, bo no tin nodi ta inskribí. Tabata tin mas minister ku tabata inskribí na Kamer, entre otro ami, pero m'a bisa e no ta strafbaar. Ami a skibié riba mi papel, riba mi papel di kandidaat ministers mi si a vermeld nan. Mi ta kere ta p'esei OM la laga mi na pas, pero e e E echo ku un kos asina i ku hende tabata inskribí pa dos fundashon, un di Roadrunners Club, anto unu kaminda e tabata usa yuda muchanan ku tabata tin Bo bira debe miyonario kuné. estudio. Hombre. Bon ta gana un depchi kuné. Depchi kuné, Kore nan ah. ta kore rònt Kòrsou, kore pa deporte, anto e otro yuda muchanan ku tabata tin debe ku nan no por biba, anto ta yuda nan atendé ku duo. Pa e kos ei a persiguí e señora, e mester a baha, el a keda ku un strafkaart, anke ku rèchter a bisa pa ta kla ke no a hasi nada robes den su su funshon di minister, p'e simpel hecho ke no a menshoná e kos ei eigenlijk riba e papel. Mi ta bisa bosnan te esei ta e pais hustu, anto ta asina nos ta kere nos tin ku haña Nos tin ku haña, kon bo ta bisa, mas hende drenta polítika. Ami tambe ta kere ku ta bon pa invitá e señora pa e duna testimonio di kiko ke la pasa. Ami a keda impreshoná i dolorí dor di su buki. Hopi doló e buki a hasi mi ora mi lesa kiko e señora aki a pasa. Anto hopi dje sufrimentu di duna hende mal nòmber lastra hende mi ta rekonosé Pasobra mi famia ku mi tambe a pasa den dje i te awe, te awe tin hende ta hasié, te awe. Lastra mi, bon konosé mi, nunka mi ku un depchi, paki bo ta lastra mi? Pero tòg bo ta hasié. Kos ta Pasobra mi hasi ta bo den doló, señora. polítiko. Mi Kos ta ta bai hasi traha bo riba doló. dje esaki, señora. Mi ta primintí ku mi ta traha riba dje pa mi buska señora Alcalá. Pa nos papia kuné un ratu, paso en bèrdat e kos aki meresé atenshon. Anto mi ta haña mas tristu paso met name partido MFK tin exponente ku grita ku hende nan ta kambi'é kiko nan ta Despues nan a kuminsá zing un toontje lager bisa no pa nos kambi'é mester tin un otro na su lugá. Al fin y al cabo ni pu ni pa. Ke men Bin ku otro no tin un konsepto ku Gabinete Rhuggenaath a manda Raad van Advies, mi sa ku nan a konsehá riba dje ainda si òf no, m'a komprondé ku si, pero bin ku ne no drech'é, adapt'é. E loke ku ta inhusto awor aki, wak, nos ta tin un mucha muhé no, e kier a bira minister di Finansas, partido man a proponé. Mi no ke bisa su nòmber pa mi no krea doló familiar of seke mucha muhé. Pero bo sta mes sa ke mi ke men un eksperto di Kòrsou, accountant inskribí na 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 Nivra na Hulanda. Ke men top, top. E mucha muhé aki ta willing pa laga un bon trabou bin gana ménos plaka komo minister pa e sirbi su pais. A lastr'é. E hinter e lei di screening a bin un discusion rondor Banco Central, kiko, kiko, Ja, kiko, mos, aros eh. ku koko, pero e no a bira minister, a keda lastr'é. Anto asina bo ta pèrdè bon hende, tòg? Dus nos mester ta willing pa si bisa, tende, mester papia riba e lei ei, no kuminsá bisa ku e polítiko ku bisa mester pone e lei ei riba mesa, mester papia riba dje, si ta korupto e ta, ladron e ta, pasobra t'esei ta sosodé, ta p'esei e polítikonan no ta durf pone riba mesa, pasobra nan sa ku no ta bai wak e kos, laga nos bisa al kaso kiko si nos ta tene den lei, kiko nos ta saka afó, pero ta kuminsá yam'é ladron, akus'é di tur sorte kos. Bon, shonnan, nos a pèrta un pregunta mas den djei. Danki, señora, pa. Un plaser. Hopi danki. Bou aki, te ora bo ta pusha pèrta ki ona, hombre. Um, masha, masha danki un be mas i um, bo san a tene programacion, nos ta keda pen, i keda pendiente pa den siman pa loke nan ta bini. Um, pasito, señora Reumer, Henry, masha, masha danki, un bon siman pa boso Bon siman. Liberio, nos ta otro djarason. Tukos bon. Thank you. Bon siman. Bon siman.